Head kolleegid, läheme Haapsalu volikogu 7. koosseisu päevakorra menetlemise ja rakendamise juurde. Hetkel on päevakorras 11 päevakorrapunkti. Teen ettepaneku päevakorrapunkt number 1. Linna volikogu esimehe Jaanus Karilaiu arupärimine Haapsalu linna ja Ridala valla koostöö kohta päevakorrast välja võtta ja asendada see Swedbanki ära kuulamisega Haapsalu siis kontori teenuste küsimustes. Kui on veel ettepanekuid, siis palun märku anda. Kui ei ole, siis palun päevakorda kinnitada muudetud kujul. Kes on selle puhul, palun käega märku anda. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 19. Päevakord kinnitatud. Kõigepealt täname, et Swedbanki esindus on nõudnud tulema meie volikogu ette ja paluks siis kõnepulti Egon Jakobsoni. See mikrofon töötab ka, jah? Me kuulame, jah. Tere pärast lõunat, nii nagu öeldud, mina olen Egon Jakobson, Swedbanka Lääne-Eesti regiooni direktor. Tänan teid võimaluse eest siis jagada selgitust seoses tekinud segadusega meie töökorralduse suhtes. Ja kõigepealt ma sooviksin siiralt vabandada mulje pärast, mis seoses sularahateenuse muutusega Haapsalus on tekinud Haapsalu elanikele ja ka Eesti üldsusele laiemalt. Olles pea 6 aastat regiooni juhtinud, olen alati pidanud oluliseks nii kohalike elanike kui kohalike omavalitsustega avatud ja ausat suhtlemist. Ja tuleb tunnistada, et Lääne elule antud intervjuus on tõepoolest mõningaid aspekte, mida võib mõista või tõlgendada siis erinevalt. Ja kindlasti see kukkus ka nii välja, kuidas mina nagu parima tahtmise juures ei mõelnud. Kindlasti pole ma soovin solvata Haapsalu linna ega kohalike elanike. Ja kindlasti ei pea ma ka nagu Haapsalut ega Läänemaad nagu ääremaks, et pigem on mulle ja minu inimestele oluline selle piirkonna areng ja meie klientide hea rahulolu. Ja aga nüüd täpsemalt võib-olla, et Haapsalu puhul on tegemist teise maakonna keskusega, kus me siis sularaha töökorraldust oleme muutmas. Esimene oli Paide, mida me tegime siis eelmine aasta ja kus kogu protsess sujus rahulikult. Muutes töökorraldust maakondades, üks ta poha millist meie vanga, siis meil on tänane parim praktika see, et me teavitame sellest muudatusest ette kohalike omavalitsuse juhte. Samamoodi sai käitutud ka Haapsalus. 6. mail me teavitasime nii maavanemat kui linnapead eesseisvast muudatusest. Ja heas usus või kuidas ka varasem praktika on olnud, et see info liigub siis struktuuri siseselt ise edasi. Ausalt öeldes, mina olin küll üllatunud, kui mingi hetk hakkas läbi ajakirjanduse tulema kohalike omavalitsuste juhtide kriitilisi päringuid töökorralduse muudatuses. Ja tunnistan seda ka, et kahjuks koheselt ei saanud aru või ei mõistnud, et see võib olla nagu tingitud sellest, et on olnud infokehv liikumine. Sest analoogset teavitusmustrit me oleme kasutanud üle Eesti igal pool ja mujal ei ole probleemi olnud sellega. Veel kord, siirad vabandused, kindlasti ma ei soovinud kedagi riivata ja mu kavatsused ei olnud kindlasti sellised, nagu need seal läbi ajakirjanduse siis võisid jääda kõlama või võimenduda. Aga nüüd ma annaksin sõna Katrinile, kes on meie Haapsalu kontori juht ja meie kohalikele klientidele kõige lähemal. Ja ta saab siis natukene rääkida, et millest lähtuvalt need otsused siis on meie poolt langetatud. Aitäh! Aitäh! See on seda siin.
Tere, et mina siis olen Katrin Merilo ja Swedbanka Haapsalu kontorit olen juhtinud viimased 5 aastat. Meedias on Haapsalu kontori teemal olnud väga palju emotsioone ja mina saan teile anda siis detailse ja numbrilise ülevaate, mida meie kliendid aastate jooksul siis teha eelistavad. Kõigepealt ma tahaksin ära mainida selle, et me oleme alustanud oma klientide teavitamist mai alguses. Samal ajal me rääkisime läbi ka omavalitsuste juhtidega. Me saatsime kõikidele oma klientidele teavituse internetipanka ja meie muudatus oli sätitud selliselt, et kui me alustame muudatust 9. juunil, siis selle ajavahemiku sisse jääb täpselt 2 pensionipäeva. Ja pensionipäev te teate Eestis on 5. mail. Iga kuu 5. kuupäeval. Et selle teavituse perioodi sisse jääb meil 2 pensionipäeva. Me tegime seda selleks, et me saaksime rääkida nende väheste klientidega, kes meil kontoris käivad ja tehinguid teevad. Lisaks kohtusin ma Lääne maavalitsuses Läänemaa ja Haapsalu linna sotsiaaltöötajatega 13. mail, kus me samamoodi jagasime seda informatsiooni Haapsalu kontori muudatustest ja arutasime ka siis sotsiaaltöötajatega läbi võimalikud alternatiivid klientidele tehingute teostamiseks. Klientide tagasiside sellele muudatusele on olnud tegelikult väga napp. Samas oleme ka saanud oma klientide tagasisidet, kes selle otsusega rahul ei ole, kuid nad on öelnud meile, et nendele teenustele on alternatiive ja nad saavad hakkama oma asjaajamistega. Samas olen ma küsinud ka kontoris kliente, kes valivad teha pangatoiminguid kontoris, et miks te seda teete, kui kuskil alternatiivkanalis oleks see teile palju odavam teha. Sest ma olen saanud nende klientide käest vastuseks, et see ongi minu teadlik valik. Ma tahan teha kontoris telleri juures selle tehingu ja ma olen nõus ka selle tehingu eest maksma. Kui kohalikus ja üleriigilises meedias see teema üles tuli, siis meie enda ehmatuseks me kohtasime sellist reaktsiooni, mida me ei osanud ette arvata. Meie kliendid pöördusid Haapsalu kontorisse, nad helistasid meile ja nende põhiküsimus oli, et kas Haapsalu kontor pannakse kinni. Me selgitasime neile, et ei, Haapsalu kontorit ei panda kinni. Haapsalu kontoris jäävad alles ka sularaha saamise võimalused. Kui me nende klientidega nende rahaasjad läbi arutasime, siis valdavalt me koos nende klientidega tõdesime, et klientide jaoks mitte midagi ei muutu. Nende asjad jäävad toimima nii, nagu nad tänaseni toiminud on. Vaatame natuke ka numbreid. Et meil Lääne maakonnas on rahvaarve 27 000 inimest. Haapsalu linnas koos Vidala vallaga elab 11 000 inimest. Kui me räägime Swedbanka klientidest, siis Läänemaal Swedbankal on kokku 21 014 klienti ja nendest aktiivsed on 12 000. Ja ettevõtetes kliente Haapsalu kontoril on 1350. Pank on alustanud sularaha käitlemise protsessiga juba tegelikult aastal 2004. Me oleme seda tööd teinud juba 10 aastat. Et elektrooniliste kanalite arenguga hakkas järk-järgult vähenema nende inimeste arv, kes külastavad kontorit pangatehinguteks. Inimesed valivad võimaluse teha pangatehinguid internetipangas, makseautomaatides ja tänapäeval tegelikult üha rohkem kasutust saab ka mobiilipank. Kui me räägime Haapsalu kontori tehingutest, siis viimase 5 aastaga on kontorit külastanud klientide arv vähenenud poole võrra, ehk et 48% kliente käib meie kontoris vähem. Kui me räägime sellest aastast, siis 2014. aastal
on kontori klientide külastatavus kuus langenud alla 3000. Ehk et 2897 külastust. Veel eelmisel aastal oli meil kliente üle 3000 ja kui me vaatame aastasse 2009, oli meil kliente üle 5000. Kui ma kontrollin tellerite päevadokumente, siis 5-aastatagused pakid, mis telleritel mulle laua peale kontrollimiseks tulid, olid umbes sellised ja kui ma täna neid toiminguid kontrollin, siis need pakid on sellised, seal peaaegu ei olegi midagi. Valdav osa meie aktiivsetes klientides kasutab aktiivseid kanaleid. 81% kasutavad kaardimakseid, 62% klientides kasutab interneti panka ja 74% klientides kasutab sularahaautomaati. Räägime Haapsalu kontori eraklientidest. Aprillis tegi sularaha sissemakse kontoris 18 klienti ja need kliendid, kes valisid sularaha sissemakse tegemiseks automaadi, neid kliente oli 3664. See tähendab, et 95% sularaha sissemaksetest kasutavad täna selleks toiminguks pangaautomaati ja nende hulgas on ka meie seenior kliendid, ehk et me saame ka öelda, et 95% meie seenioritest kasutab täna sellist alternatiivi. Aprillis tegi sularaha väljamakse tehikuid kontoris sees 99 klienti ja automaatides võttis sularaha välja 8644 klienti. Ehk et ainult 1% väljamaksetest tehti kontoris. Me oleme analüüsinud oma kliente, kes meil kontoris käivad ja aprillikuu statistika põhjal meie kontoris käib sularaha tehinguid tegemas 36 eraklienti. Nende hulgas on 28 seeniori. Seoses nende muudatustega me oleme kõikide klientidega nendega tegelemas, et leida nendele sobivaid lahendusi. Räägime natuke ka ettevõtetest, kes Haapsalu kontori kliendid on. Kaardimakseid kasutab igakuiselt 15% klientidest, ehk 207 klienti. Sularahaautomaati 10% klientidest, ehk 136 klienti. Sularaha sissemakse automaati 6% klientidest, ehk 78 klienti. Ettevõtjatest kasutab kontoris sularaha väljamaksu võimalust 0,4% klientidest, ehk tegelikult ainult 5 klienti. Ja kontoris kasutab sularaha sissemakse võimalust 2% klientidest, ehk 29%. Ja me vaatasime ka, et kui palju meil on selliseid kliente, kes regulaarselt ettevõtjatest siis teevad kontoris sularaha tehinguid ja nende klientide arv on 4. Ja võttes siis see sularaha teemasi mõne sõnaga kokku, siis sularaha tehingud kontoris viimase 6 aastaga on vähenenud 74%. Sularaha sissemakse tehingud viimase 6 aastaga on vähenenud 67% ja sularaha väljamakse tehingud 84%. Haapsalu on turismilinn. Turiste käib Haapsalus tõesti palju ning paljud välismaalased on soetanud siia endale korterid või ka suvituseks majad. Eelkõige on, et inimesed siiski pärit Euroopa Liidu riikidest ja nemad siin valuutavahetusega ei tegele. Need, kes tulevad väljaspoolt Euroliitu, suure tõenäosusega vahetavad oma valuuta ära oma kodumaal või siis ka saabumisel Eestisse, näiteks Tallinnas. Turistide seas on sularahaga maksmine pigem erand, et turistid valdavalt eelistavad kaardiga maksmist. Aga vaatame ka valuutavahetuse numbreid. 2014. aasta esimeses kvartalis Haapsalu kontoris tehti keskmiselt 114 valuutavahetuse tehingut kuus. Ma vaatasin tagasi ka 2013. aasta suvesse, et suvi on Haapsalus turismiperiood, et kui palju tehakse suvel valuutavahetustehinguid, siis nende tehingute arv küündis suvekuudel 200 tehinguni kuus.
Sarnaselt teiste sularahaoperatsioonidega on väga suuresti vähenenud ka valuutavahetustehingud. Ja kui me võrdleme aastaga 2010, siis tänaseks on valuutavahetustehingud kahanenud 90%. Et see on väga suur kahanemine. Ja kui me analüüsime ja vaatame ette, mida see aasta võiks meile tuua, siis tegelikult me näeme veel tehingute kahanemist 25%. Miks siis valuutavahetuse tehinguid nii vähe kontoris on? Et kindlasti väga olulist rolli on mõjutanud üleminek eurole nii meil kui ka Lätis. Siin on veel slaid siis valuutavahetustehingute kohta aastas, et siin on jagatud välja materjali, et saab ise näpuga järge ajada. Aga et ma ei oleks nüüd nii ainult Haapsalu kontori kesknet, siis mõned statistilised numbrid ka siis tegelikult Swedbanka kogu kontori võrgu kohta. Kontori võrgus käivate klientide arv on viimase 3 aastaga 2 korda vähenenud. Kontoris tehakse 0,4% kõikidest Swedbankis tehtavatest tehingutest. Kõigis sularahatehingutest tehakse tänaseks kontoris vaid 2%. Ülejäänud leiavad aset sularaha masinate abiga. 0,7% maksetest sooritatakse kontoris. Sularaha sissemaksetehingute hulk kontoris on viimase 2 aasta jooksul kahanenud poole võrra, väljamaksetehingute hulk aga 3 korda. Võrreldes 2010. aastaga on meil juurde tulnud kaardiga maksjaid, circa 50 000, ja neist 46 000 on olnud vanuses 60 ja pluss. Et see näitab, et meie eakad inimesed on väga tublid kaardikasutajad ja toimetavad automaatides. Kaardiga maksmine on oluliselt kasvanud üle Eesti kõikides maakondades. Swedbanki kliendid maksid eelmisel aastal ligi 12% rohkem kaardiga kui aasta varem. Ja aastas võtavad ainuüksi Swedbanki ettevõtetes kliendid juurde mitu tuhat kaardimakse terminali. Seega kasvab ka väljaspool suuremaid linnasid, nende kohtade hulk, kus saab kaardiga maksta. Ja lõpetuseks ma tahan rõhutada siis üle veel need asjad, et Haapsalu kontoris peale muudatusi sularaha jääb jätkuvalt endiselt kättesaadavaks. Haapsalu kontorit ei ole kavas sulgeda. Ja kõikide eraisikust klientidega, kes meil kontoris siin sularahatehinguid teevad, keda meie Haapsalu kontoris on 36, nende kõikide klientidega me tegeleme personaalselt. Aitäh põhjaliku ettekande eest ja kas on kellegi täpsustavaid küsimusi? Me täname. Ja Peeter. Peeter Rikman, linnavalitsusega. Mind puudutab ka kontori sulgemine, kuna ja ma usun, et mitmedki veel. Olen ühe ettöö juhatuse liige, kes peab Haapsalus kaltsukoodi ja neil tekib umbes nädalas või paari nädala kohta mitu kilomünte. Siiani nad on saanud sellest mündikoguseks kenasti kontoris lahti. Kas on plaanis paigaldada mündiautomaat? On esimene küsimus ja teine küsimus on ka, et Eestis on üks seadus kehtiv eurole kasutusel võtmise seadus. Paragraf 2. Arvatavasti on teie käest seda küsimust juba küsitud, aga võiks ju see vastus ka siin saalis ära tõlada. Aitäh! Ma vastan ise siis võib-olla, et mündi automaati paigaldada plaanis ei ole ja meil on hästi hea koostööpartner on G4S näiteks, kes kõigile võib-olla vähem kindlustatud või vähem võimalise omavatele on need MTÜ-d või kogudused, on valmis tegema hästi personaalset pakkumist inkassatsiooni teenus osas. Ja see paragraafi kohta ka, siis oli küsimus. Mis paragraafile te täpselt vihjate? Ma arvan, et on see selge juba. Eurokasutusele kõrgul seadus, paragraaf 2 ütleb, Eesti Pank ja Eesti tegutsevad krediidiasutused on kohustatud euro, münte ja pangatähti vastu võtma piirangut, et ta, et minu aru saamist mõnda see seadus kehtib ja kehtib selle läbi muutmise akti ka kuskilt ei näe, et kuidas see üle kommenteerida. Aga selle müntide kokku kogumiseks ongi meil koostööpartner, kellele ma just vihjasin ka. Okay. Mm-hmm.
Kas sa veel küsimusi? Tiiu oli vist. Enne või Tiiu kesi küsimus. Mulle tegelikult lasta siis tõelda, et esiteks nagu ma olen paljud inimesed ikka rääkinud, et ühtepidi on see väga hea, et nagu pankse reaalselt vastulöögi, et äkki SEB Pank nüüd mõtleb, eks ju, sest kindlasti nad on nüüd 11 kogu järginud, et üks teeb ees selle liigutuse, siis teeb teine liigutuse. Et äkki nad nüüd ei julge seda liigutust teha, kuna see negatiivne oli, aga üldsevõi kujuta ikkagi ette ju panka või pangakontorid, kus raha ei saa enam. Ja raha ei saa tegelikult, et pank on eluaeg on ju raha. See ongi küsimus, ma lihtsalt asja. Jah, ma võin siis kommenteerida korraks ainult. Et ma arvan, et see on hästi palju ka, noh, käib kaasas nagu see ühiskonna või üldse nagu meie tarbimismõtete ja tarbimismaailmaga. Jah, nõus, traditsiooniliselt on olnud ju pangakontor see, kus, noh, kui me võtame ajaloost tagasi kätistega siis pangatöötaja võtab raha vastu läbi ruudulise ruudu, et ei saaks keegi tulla, midagi teha. Ja siis toimetab seal aga kogu tehnika areng ja kõik on läinud sinna, et nii nagu Katrin ütles ka, et täna me ei räägi ju sellest, et sularaha teenus kaub ära Swedbanka Haapsalu kontorist, vaid me muudame töökorraldust. Kõiki neid toiminguid saab teha, aga meie tamburis asuvates masinates. See on võib-olla muudatuse nagu põhiline nagu sisu ja rõhk, et oleks ühtlaselt aru saada. Ja Lauri, ole hea. Mul on üks küsimus, et pangad on teada muutud, et oskavad väga hästi raha lukada. Et palju selle muudatust on raha kokku jätta? Selle sama konkreetse muudatusega, mida, kui me muudame töökorraldust. Ja sa rääkida selle, see püstitus on natukene ebaõige, vaid me ei saa rääkida siin ja ma ei saa teile öelda, et me nüüd hoiame kokku nii palju. Pigem me tahame tegeleda sellega, mida kliendid meilt ootavad. Ja täna, millega nagu Katrin inimesed, kes siin Haapsalus valdavalt tegelevad, on inimeste nõustamise, klientide nõustamisega. Kuidas nende raha asjad oleks pikaajaliselt paremini korras? Ja sealt vabanevast ressursist me saame siis ka panna rohkem fookus sinna ja sellega toimetada. Ehk, et vastus on, et teie uuring ütlevad seda, et teie kliendid täna ei oota, teie teenust. Ja ka Katrin just näitas numbrit kogu palju need kliente on üldse täna, kes vajavad sellist teenust. See on 36 eraisikus klienti, kes täna käivad siis kas sisse raha andmas panka või sealt üle leti vastu võtmas. Ei mõtle see, et kui see kokkuhoid pole, et mis see siis on? Ja see ongi see, et me tahaksime tegeleda sellega, mida meie kliendid meilt ootavad. Ehk nõustamisega, et nende raha asjad oleksid pikaajaliselt korras, on põhine. Ma sellest aru, et kui sa näed, et on ainult 36 klienti käid siis ja need inimesed on ikka neid leti väga, et siis ei ole probleem. Ma ei saanud aru väga. Et kui neid sularaha tehinguid ja valuuta vahetust on nii vähe, siis nad jõuavad ära teinud seda, et ma näen seda probleem. Et kui te kokkuhoidu ei ole? Ajaressursi kokkuhoidu on. Ma räägin sellest, et me saame selle nagu ressursi suunata siis nõustamiste peale. See probleem teeks, et ei suuda nagu klient piisavalt hästi nõustada tänu sellele, et nagu sularaha tehinud. Ei, me suudame hästi, aga see ootus on veelgi suurem. Me saaks veel parem. Rigo, jah. Täna on meil Haapsalus kaks automaati, kus saab teha sularaha sissemaksed. Aga paraku on see, et tihti peale on need automaadid, mida kas raha täis või lihtis. Kuidas te garanteerite, et need automaadid või nende võimalik, kui nüüd kogu kasutuses on, et neid tehinguid saab teha? Et mis Haapsalus konkreetselt puutub, siis meil varasemalt oli üks masin, mis meie siis kontori tamburis, mis võttis ainult raha vastu. Aprillist me oleme oma masinaparki Haapsalu kontoris kardinaalselt uuendanud. Me oleme paigaldanud kaks uut masinat, täiesti uut, teinud hästi korraliku investeeringu siia. Ja mis on siis selles mõttes multifunktsionaalsed masinad, et nad võtavad raha vastu, kui annavad välja. Ehk me oleme ka siis oma selle funksiooni ära dubleerinud tamburis. Ja selle teenusega parem rahulolu meie hinnangul tekibki läbi selle, et me oleme pannud uued masinad. Plus see, et on dubleeritud. Kui tõesti peaks juhtuma, et ühe masinaga midagi juhtub, siis tõenäosus, et teine samal ajal on rikis ka nii oluliselt väiksem korras, et üks masin. Ja palun. Alo, võtta see küsimus, jah? Ei olnud. Kas siin ei tule üks küsimus ka see, et soovitad kõik läheks paari tehingite peale, et see on nagu suurem tulu, ütleme ka pangaraks, et te näete, et teete seda reformi selle mõttega, et te saate rohkem otiski kasumit? Ma arvan, et siin natukene kontekst on vale, et me teeme seda muutus sellepärast, et selle teenuse järgi vajadus on kahanenud hästi minimaalseks.
nii nagu Katrin oma presentatsioonis näitas ka. Ja linnapeal on küsimus. Kas võime eeldada, et Swedbanki pressiteenistus on järgmises ära kaotatud? Ei saanud aru. Küsimuses palun täpsustage. No kuna sa eeldad, et linna tippjuht ja maavalitsuse tippjuht teeb teie teavitustöö, siis ma küsin, kas on nüüd eeldada, et, okay. et pressiteenistus kaob ära. Nüüd sain aru, aitäh täpsustavast. Ei kindlasti eelda, ma lihtsalt rääkisin meie nagu senist parimat praktikat, kuidas me ei tee ju esimest korda pangana mingit töökorralduslikku muudatust kuskil maakonnas. Me oleme analoogseid muudatusi teinud üle Eesti erinevates maakondades. Ja meil on üks sama infoliikumise siis tava, kuidas me siis teavitame kohalike omavalitsuse juhte eesseisvast muudatusest. Samamoodi, nagu me oleme mujal Eestis käitunud ja teistes maakondas, me käitusime ka siin. Lihtsalt me ei oskanud arvata või ja tuleb ka tunnistada, et ei tulnud selle peale, et oleks pidanud eraldi tulema siis samal hetkel ka näiteks volikogusse selgitama, sest meie parim usk oli see, et see info liigub siis läbi teavitatud kohalik omavalitsuse juhtide. Aitäh, kas on meil küsimus? Mind natukse eelikuks, meil oli väga konstruktiivne vestlus ja ma arvan, et järgmine aasta samati, aga teil esiteks probleemi selitasid meile väga hästi lahti, Martin oli mul ka seal kõrva ja te ei pöördu meie poole teavitus palvega. Nii et paluks enda järgmises, et pressiteadete esinemistes sellele probleemile natuke teistmoodi. Ei nõus, noh, et alati saab kommunikatsiooni või teavitus paremini teha, et see meile ka, ma tunnistangi, et see meile ka õppimise koht on, et me siis ei tulnud näiteks volikogu ette või ei pandi eraldi nagu linna peale valvelt, et ole hea ja mine teavitanud volikogu ka sellest, et noh, kuidas ma veel korrad nagu selles mõttes kinnitan, et noh, see on senini olnud meie nagu praktika, nähtavasti tuleb seda praktikat muuta, sellest nüüd, mida me siin täna ka siis selgitame või teeme. Aitäh! Täname teid ja ma annaksin ka väikese ülevaate sellest, et kell 13 oli mul Swedbankis läbirääkimised ja ma teeksin kiire ülevaate ka sellest. Ma annaksin kiire ülevaate, et tõesti kell 13.00 oli täna meil Swedbanki kontoris ka läbirääkimised, kus ma proovisin ka siis Swedbanki juhtkonnal öelda, et kuna teie poolne kommunikatsioon on olnud viltu ja te olete sellest ka vabandanud, siis pange vähemalt aastaks sajaks need kaks teenuse liiki tagasi ja edaspidi ja siis teate ja olete tutvunud ka kohalik omavalitsuse korralduse seadusega, et kohalik omavalitsust juhitakse läbi volikogu, ja volikogu on linnapea tööandja ja see oli ka kahtlemata teile hea õppetund. Kahtlemata õppetund ka ametnikele, et kui informatsioon nii kaalukas tuleb, siis selle levitamine on oluline. Ja haapsallasi ja läänlasi kahtlemata solvas see intervjuu, mis osundas meie olematule regionaalpoliitikale, et lennukid ei tõuse ja kruisilaevad ei käi ja oli ka üks ebaõnnestunud näide ühele laenuhankele, et ma arvan, et eelkõige selline väike üleolev stiil, mis Swedbanki poolt tuli, oli ka meie järgituse põhjuseks. Tänaseks on Swedbank oma järgused teinud ja on vabandanud. Nii et ega lõppkokkuvõttes seda teenust pakub täna teie konkureeriv pank. Nii et ma arvan, et see on õppetund nii suurimale kommertspangale, kui ka meie kohalikele tegijatele ja mul oli väga hea meel, et seda protestikirjaga Läänemaalt liitus väga palju omavalitsusi. See näitas niukest maakondliku terviklikku hingamist ja tegutsemist. Aga ma oleks täna ikka oodanud, et Swedbank oleks teinud oma kommunikatsioon nii vea hüvitiseks sellise liigutuse, pannud tagasi need kaks teenuse liiki ja aasta aja pärast teavitanud korrektselt meie maakonna inimesi ja teinud oma reformi siis ära. Aga õppet on kõigile.
läheme päevakorraga edasi. Päevakorra punkt number 2. Informatsioon Haapsalu linna turvalisusest. Margus Kaldma, Ahti Viispert ja Andres Märtin on tulnud kohale. Ja kes siis alustab? Margus Kaldma, ole hea. Seda ei vaja. Et see taust jääb siis järgmisel esinejale, aga mina räägin oma jutu ja paperi pealt, et ei pea seina peale midagi näitama. Et tervist, mul on hea meel teie seista, see on nüüd selle viienda minu siinoleku või siin ametisoleku aja jooksul esimene kord, kus ma saan Haapsalu volikogu ette tulla ja natuke rääkida nendest asjadest, mis politseetöös toimub ja mis Läänemaa turvalisuses toimub. Haapsalu linn on nüüd selle politsei sellise ringsõidu viimane punkt, et siis on kogu maakonnale tiir peale tehtud ja kogu maakonna volikogude liikmeid rahvaesindajad siis õiguskorrast teavitatud. Täna võib-olla ei ole päris hea aega enam rääkida 2013. Aasta õiguskorra andmetest. Mõned näited ma siin küll toon, aga juba praktiselt pool aastat 2014. On läbi, nii et pigem ikka vaataks tulevikku kui minevikku. Alates 2006. Aastast kuritegevus Läänemaal hakkas langema. Langes iga aastaga niimoodi 100 kuriteo ringis. Nüüd eelmine aasta oli pöördiline. Kuritegevus hakkas kasvama, kasvas ta natuke pealt 100 fakti ja millest need kasvud siis tingitud olid. No me teame meediavahendusel ka, et hästi palju räägitakse lähisuhte vägivallast ja kehalisest väärkohtlemisest ja see on üks põhiline kuriteoliik ka, mis on nüüd Läänemaa kuritegevust kasvatanud. Ja võib-olla isegi mitte niivõrd Läänemaa, kuivõrd me räägime Haapsalu linnast ja Ridalu vallast. Rahvaarv on siin kõige suurem. Eelmises esitluses oli vist rahvaarv natuke küll üle paisutatud, et täna rahvaloenduse andmed räägivad 24 000 paarisajast inimesest. Aga siiski. Et siis välja kutsid lähisuhte vägivalla juhtumitele on meil siin Haapsalu linnas Ridala vallas kõige rohkem ja tegelikult politsei ongi keskendunud oma töös Haapsalu linnale ja Ridala vallale 50% siis välja kutsetest, mis politseile tulevadki siis nende kahe omavalitsuse territooriumi pealt. Nagu ma nimetsin, siis kehaline väärkohtlemine on üks koht, kus siis kuritegevus kasvas möödunud aastal ja teine suurem kasvaja oli korruptsioonikuriteod. Et kas nüüd siis Läänemaal on suur korruptsioon lahti läinud, ilmselt vist mitte, ma loodan. Aga see üks juhtum, mis oli nüüd autoregistris ja tuli ilmsiks, see siis kasvatas 83 episoodi. Ja seda Läänemaa kohta on ikka väga palju. Ja see jagunes siis altkemaksu andmine, altkemaksu vahendamine, altkemaksu võtmine. Kokku siis 83 episoodi. Üheks suuremaks kasvajaks oli ka kelmuste paragraaf. Kelmusi registreeriti möödunud aastal 44 tükki Läänemaal. Ja tegelikult siin tooniandja olid need samad tegelased, kes tulid Leedusse ja Eestisse, tõmbasid siin vanadel inimestel naha üle kõrvade, petsid raha välja ja kadusid nelja tuule poole. Et Haapsalus nende skeem oli siis ka niimoodi, et nad elasid meie hotellides siin, tegid oma töö ära ja üritasid kaduda. Kahjuks kõigil kaduda ei õnnestunud, õnnestus politseil siin vahel astuda ja mitmed kelmid siin ka kinni pidada. Ja no me võime tänase päevani meediast kuulata, et kuskil on jälle keegi kohtu alla antud ja kelmid on süüdi mõistetud, nii et tegelikult praktiliselt kogu Eesti sai Leedu kelmide tegevuse tõttu kannatada. Igale poole neid jagus, igal pool nad oskasid ka vahele jääda, et ega nad väga targad tegelased ei olnud. Eelmise aasta andmetes näitas vähenemist varavastaste kuritegude arv. Siin ma võib-olla pikalt ei peatu, aga küll läheksid kohe edasi selle aasta juurde, et siin vastupidiselt eelmisel aastal 2014 neljagu andmed näitavad, et varavastaste kuritegude arv on jõudsalt kasvamas. Põhiliselt siis varastatakse inimeste eluruumidest, kõrvalhoonetest ja kauplustest. Kauplustest siis peaasjalikult on pisivargused ja seal tekib teatud vahe sisse, et kui suur on see summa, mida varastatakse. Ja teine moment on siis see, et kas see inimene on korduvalt samalaadseid tegusi toime pannud, kas see jääb väärteoks või on see kuritegu. Kui ta on korduvalt toime pannud, siis ta on kuritegu. Ja neid tegelasi siis, keda me täna siin Läänemaal nii-öelda menetleme ja kohtu alla saadame, tegelikult neid tegelasi on käpu täis,
aga nad ongi, noh, nad on haiged inimesed, kleptomaanid, varastavad ja kogu aeg ja jäävad vahele ka kogu aeg. Ja siin on tegelikult üks põhjus, miks need kaupluste varguste avastamine on kasvanud. Minu hinnangul on siin väga head tööd teinud turvaveermad, kes nüüd Läänemaad ja Haapsalud teenindavad. Ehk siis turvatöötajad on osanud väga hästi need välja selgitada, küll videovalvevahendusel, aga ka sellise füüsilise sekkumisega. Millest veel? Kui nüüd seda aastat vaadata, mis nüüd käes on, siis võrreldes möödunud aastaga on juba praeguseks 45 kuritegu rohkem. Et me võime siis hinnata, et aasta lõpuks võrreldes eelmise aastaga on kuritegevuse kasv veel kuskil 150-200 fakti rohkem kui eelmine aasta. Et kui juba eelmine aasta oli kasvutrend olemas, siis nüüd me kasvame järjest juurde ja juurde. Millest see nüüd tuleb? Ega siin kindlaid ja täpsid põhjused ei ole. Et kui me võtame nüüd aluseks lähisuhte vägivalla, siis seda me kindlasti väita ei saa, et inimesed on muutunud vägivaldsemaks. Kindlasti saame aga väita seda, et inimesed teatavad aktiivsemalt kõik võimalikest vägivalla juhtumitest. Ja kus see vägivald siis toimub? Meie statistika põhjal ligi pool sellest toimub kuskil kodudes. Ehk siis lähisuhtes. Mees, naine, poeg, ema, poeg, isa. Noh, lähisuhe siis on selline, mis toimub kas siis leibkonnas või perekonnas sees. Või ka siis lihtsalt suhtes. Noortevahelistes suhetes. Siis väga suur osa sellest lähisuhtest, mitte lähisuhtest, vaid kehalisest väärkohtlemisest toimub tänavatel. Et kui tihti peale tuuakse põhjuseks ööklubid, et ööklubides käib kaklemine, siis päris nii see ei ole. Ööklubides on üksikud kaklusjuhtumid, aga küll toimub seda tänavatel. Ehk siis minnaks ööklubist laiali, tekivad tülid, klaaritakse arveid, lüüakse üksteisel silm siniseks ja politsei lahendagu. Ja ülejäänd vägivald siis toimub kuskil mujal, täiesti võõraste inimeste vahel või siis ka koolides. Koolides on siiski õnneks üsna vähe neid juhtumeid või on seal teine asi, et nendest väga palju meile ei teatata. Ja nüüd selleks, et seda lähisuhte vägivalda ja just neid korduv juhtumeid, et neid kuidagi moodi lahendada, et neid oleks vähem, oleme siis planeerinud 5. juunil kõik sotsiaaltöötajad, kõik lastekaitsetöötajad politsisse kokku kutsuda. Siin tuleb ka prokurör, on siis politsei olemas seal ja natuke neid juhtumeid seal arutame, mida keegi veel teha saab, et seda olukorda kuidagi muuta. Ma ise ei usu, et nüüd see muutus vähendaks meie vägivalla kuritegude arvu. Pigem võibolla me loodame seda, et need korduv juhtumite arv väheneks. Võibolla on just tagajärg see, et see kuritegude arv hoopis kasvabki veel. Sellepärast, et hakatakse veel rohkem teatama. Nii et see on nagu nokk kinni sava lahti. Ja millest võibolla veel paari sõnaga? Liiklus on jätkuvalt üks prioriteet, millega politsei tegeleb. Igapäevaselt ongi meil, ütleme, 50%, võibolla isegi 60% tegevust toimub liikluse suunal. Ja kõige rohkem saab inimesi seal surma, kõige rohkem saab inimesi vigastada. Ja kui sinna tähelepanu ei pööra, siis need tagajärjed ongi kurvemad. Eelmine aasta maikuu lõpuks oli liiklusest tulnud vabariigi peale 15 hukkunut. Tänase hetke seis on 33 hukkunut juba. Läänemaa on sinna statistikasse annud sel aastal 2 hukkunut. Need olid siis need mootorratturid, kes Lihula lähedal möödunud nädalal otsa said, üle möödunud nädalal. Õnneks on need küll Läänema inimesed, et Läänema inimesed suurt leine pidanud kannatama, aga siiski. Ja ega see möödunud aasta Läänemal ka kergelt ei läinud, oli 5 hukkunut. 4 hukkunuga liiklusõnnetus Kalakülas ja 1 hukkunuga liiklusõnnetus mootorrattur Lihulas. Eelmise aasta hukkunud olid kõik joobes juhtide süül. Ja tegelikult väga palju asju toimubki meil joobes inimeste süül. Ja selline... Noh, mina ütleksin, et alkoholipoliitika vajab kuskilt otsast korrigeerimist ja siin, kui on võimalik läbi regulatsioonide seda muuta, siis seda ilmselgelt tuleb teha. Sest tänasel hetkel kuskil 80% politseile väärkuvad väljakutsetest on seotud alkoholi või alkoholi tarbinud isikutega. Et see on üks suurimaks probleemiks, millega meie igapäevaselt tegeleme. Probleem kindlasti, millest räägin veel, on politsei operatiivne jõudmine Läänema äärealadele. Et kuigi ma olen Haapsalu linna volikogus, võibolla siin peaks puudutama rohkem linna,
siis ei saa sellest nagu mööda. Et me oleme linnakesksed, alustame tööd linnast, lõpetame linnas ja kõik need kaugemad vallad, kaugemad nurgad, need saavad seda politseid palju vähem. Rahvaarv on väiksem, probleeme on vähem ja sellepärast see nii on. Ja võib-olla, kui siit nüüd natuke edasi minna, siis ehk olete kuulnud sellest politseireformist, mis nüüd peaks käivituma 1. jaanuarist 2015, kus siis politsei alustab uue struktuuriga tööd, nii ka Läänemaal. Seda struktuuri ma ehk siin pikemalt tutvustama veel ei hakka, aga saan öelda nii palju, et reageerivasse politseisse peaks tulema inimesi natuke juurde ja võib-olla läbi selle me suudame, me vähemalt loodame, et suudame siis pakkuda ka operatiivsemat ja kiiremat teenust ka äärealadele. Et kui meil täna on keskmiselt tööpäevas... Mille see selgub? See, mis selgub? Et kui tuleb inimesi juurde ja struktuur, täpne struktuur? Täpne struktuur, ütleme, laias laastus on olemas. Meil tuleb kaks puud. Üks on siis reageeriv politsei ja teine on menetlev ennetav politsei. Haapsalut ja Läänemaad jääb teenindama 77 ametniku ja laias laastus on täna nende puude vahel jagatud ära ka ametnike arv. Millal me nüüd jõuame nimedeni ja konkreetsete töödeni, et kes, kus, mis tegevust hakkab tegema, sinna läheb veel aega ja täna täpselt kuupäeva välja lubada julge. Ja sellega läheb veel aega. Aga võib vist niimoodi öelda, et kui meil täna on 2-3 patrulli ööpäevas väljas, siis tulevast aastast ma loodan, et me suudame vähemalt 4 patrulli panna, et ka tegelikult see on juba suur abi. Ja positiivsest ka, abipolitseinikud, meie igapäevased abilised, täna on hetkel nimekirjast 24 inimest, teevad väga head tööd, on käinud kordades rohkem väljas kui varasematel aastatel, kindlasti on väga suur roll siin oma valitsustel, kes on siis toetanud nende tegevust rahaliselt ja motiveerinud neid, et see on väga positiivne. Haapsalu linna puhul kindlasti väga hea koostöö erinevate probleemide lahendamisel. Me oleme siin ümarlaudades istunud, konkreetselt probleeme lahendanud. Politsei kaasatus liikluskomissiooni töösse ja igasugustesse muudesse sellistesse ümarlaudadesse. Et ma siin kindlasti kutsun üles, et kui on mingi turvaprobleem, kindlasti antke politseile teada. Tuleb kas siis piirkonnavanem, tuleb patrullivanem, tuleb jaoskonnajuht, keegi igal juhul tuleb kohale ja aitab võib-olla oma teadmisega kaasa. Ja lõpetaks nagu oma jutu sellega, et tegelikult üldpildis on meie maakond siiski väga turvaline, et ma ei saa nüüd siin küll öelda Läänema kohta midagi halba, pigem ainult head. Ja see on kindlasti ka väga hea erinevate partnerite koostöö vili, et siin ka oma valitsustes on kuulda, kui palju mõeldakse turvalisusele, see on väga hea. Ja kui on mõni küsimus... Jah, mul on küsimus selle lähisugte vägivalla kohta, et kui palju jõuab nendest vägivalla aktidest kohtusse ja kui palju siis tihtipeale see meeskond, kes on süüdi, saab ka selle teoolis karistada. Ja kas on ka inimressurssi, et sellega tegeleda, kuna see on ühepoolt väga latentne kuritegevuse vorm, aga ta on väga jõhker kuriteoliik, et selles mõttes on see väga oluline probleemasetus. See on nüüd hea kaalutlemise koht, et kuidas nüüd seda rääkida. Tegelikult on see võib-olla isegi prokuröri vastata teema, aga ma siiski natuke tean sellest asjast. Ma nüüd protsentuaalselt ei oska öelda, kui palju neid asju kohtusse jõuab. Loomulikult on siin erinevad menetlusvormid, kuidas neid asju lahendatakse. Mõned juhtumid ongi sellised, et need peavadki kohtusse jõudma, siin muud varianti lihtsalt ei ole. Siis on olemas leppimismenetlus, siis on olemas opportuniteet, ehk siis kui seda kuritegu ei peeta tähtsaks ja leitakse võimalus, et seda saab lahendada ka läbi lõpetamise, ehk siis menetlus lõpetatakse küll ära, aga ütleme siis sellele süüdlase poolele pannakse teatud kohustusi, rahalisi kohustusi. No, see on nüüd see kaalumise koht ja prokurörid tavaliselt siin hindavad üsna hoolega, et mis moodi nad selle asja lahendavad niimoodi, et see probleem saaks lahendatud, see, kes jõhkrutses, et see tunneks karistust ja samal ajal, et riik kulutaks võimalikult vähe ressurssi selle juhtumi lahendamisele. Ehk siis see ongi see koht, kus siis prokurör peab hindama, kas on mõtet asjaga kohtusse minna või mitte. Et ma jäsin päris niimoodi protsentuaalselt välja ja oskad uue, et palju neid kohtusi juhu. Üks etteide, mis siti peal tehaks, on see, et kui nukene juhtumine teeb aset, siis siti peale nõrgem pool naine viiakse varjupaika, aga meespool arestima ei viida.
et selles mõttes, kuidas see praktika on, mida võitab see? No praktika on tegelikult ikkagi niimoodi, et kui see mees on seal kodus olemas, kui ta ei ole veel politsei eest jooksu pannud, siis ta tavaliselt tuuakse meile ikka arestimaja kainenema ja nüüd sõltub siis, et milline menetlus käima läheb, kas ta jääb meile arestimaja või läheb peale kainenemist koju, noh kõik sõltub väga paljudest asjaoludest. Varjupaik, jah, avati nüüd alles aprillis tegelikult küll, et ma tean kahte klienti, kes läbi politsei on sinna läinud varjule ja väga õieti on läinud, olidki sellised juhtumid. Aga üldjoontes jäävad ikkagi naised koju ja lapsed. Kui on võimalus naisel lapsel minna kuskile kas vanemate juurde, sugulaste õdede, vendade juurde, on ka sellised variante olnud, aga enamalt teavalt juhtumid ikkagi lõpevad mehe jaoks meie arestimajas. Et oleme üritanud ikka niipidi neid asju vähendada. Kas on küsimusi? Ettekandele põhjalik ja... Mulle tundub, et ma kasutasin juba enamus aega ära, aga ehk te annate ikkagi Ahti Visbergile ka sõna, et ta räägib siis konkreetselt Haapsalu linnastuga. Väga hea. Aitäh. Tervist, Ahti Visberg, Haapsalu konstaabiaskonna piirkonna vanem olen. Ja võrdlen lühidalt mõne numbriga siis õiguskorda Haapsalus linnas ja võrdlus on siis 2014 ja 2013 neil esimest kuud. Ja keskendun ka mõnele probleemile, mis minu arust on siin linnas probleemiks politsei jaoks. Kuriteod Haapsalus kõigepealt siis. Nagu Margus ütles, mujal maakonnas on ka Haapsalus kuritegevus tõusnud 74 faktilt 90 ja siin on mul ka kõige levinumad kuriteoliigid välja toodud. Tõusnud on vargused siis 10-lt 17 ja kehaline väärkohtlemine 25-lt 35. See kehalise väärkohtlemise tulp on kõige suurem, aga siin kindlasti oma 10 numbrit sellest 35-st annabki juba üks pere, kes nüüd see aasta sai omale juurde veel eelmiste aastaste faktid. Selles mõttes, et hakati naisega väga põhjalikult tegelema, kes kogu aeg kukkus küll kappi pihta, küll ratta pihta. Ja siis, kui ta ühel hetkel ikkagi hakkas rääkima, mis tegelikult kodus toimub, siis rääkis ära ka kõik need vanad asjad. Nii et sealt võib 10 fakti maha tõmmata selle aasta juhtumitest, nii et siis on sisuliselt sama. Aga tegelikult linnas toimubki enamus vägivallast just, nagu Margus ütles, üle üldse pooled kuskil, meil toimub tegelikult rohkem korterites. Võtsin just välja need numbrid, palju meil siis näiteks Afrika ees on olnud neid kaklusi, peksmisi. Selle aasta 4 kuuga 3 tükki. Ja 424 on seal siis see number, mis näitab kriminaalsed joobes juhte ja see number on jäänud samaks, kes on avastatud. Ja vargused on siis ka põhiliselt see tulp, mis on tõusnud, see kaart 199 lõige 1, 5-lt 9-le, et sellest 6 on kaupluse vargused, mille on toime pannud siis isikud, kes on varem toime pannud juba varguse, ehk korduvad vargud. Ja väärteod kokku on ka langenud. Langus on toimunud põhiliselt liiklusalalt, et siin on vähenenud oluliselt hoiatusmenetlused, niisama meil enam neid valged paperid ei kirjutata, et kui piisab hoiatamisest, siis vesteldakse, kui ei piisa, siis kirjutatakse juba materjal, millele järgneb karistus. Ja teised numbrid siin joobes juhid, need, kes ei ole kriminaalseks läinud, on vähem tarvitanud alkoholi, natuke langenud 14-12. Kars 218 lõige 1, see tähendab siis süütegusid varavastasid süütegusid väheväärtuslikku varavastu, ehk alla 64-50 euro peab olema kahju, kui varastatakse. Ja sinna alla lähevad ka need kõiksugused lõhkumised. Et see tõus on olnud just varguste arvelt, mis on poes avastatud, palju on alajalise vahele jäänud. Et samuti ütlen jälle, et hea turvatöötajate töö. Ja 262, need on avaliku korra rikkumised. See on selline väike number, võib öelda, et avalik kord on täitsa okei Haapsalus, aga pärast veel sellest lähemalt. Ja narkoväärteod 2-12. 4 kuu kohta see 12 on päris suur number. See aasta oleme narko võtnud väga põhjalikult ette, et meil on omad uued tööliinid, kuidas me sellega tegeleme ja numbrid tõestavad seda, et see on ennast ära tasunud. Ja alkoholiseadus 70, see tähendab avalikus kohas alkoholi tarvitamist. See on langenud. Langus on väike, aga sellest ka veel edaspidi natukene. Ja üks oluline paragraf Haapsalu puhul alkoholiseadus 71.
see tähendab siis alkoholi tarvitanud alaealised. Number on sama, aga kui nüüd vaadata järgmist tulpa, siis alkoholi alaealistele ostmine võrreldes eelmise aasta nulliga on siin number 4. See tähendab, et me oleme tuvastanud 4 isikut, kes on selle aasta ostnud Haapsalus alaealistele alkoholi. Ja siis, mis on siis probleemiks meie silmade läbi? Just Aafrika esineb. Et kuidas siis edasi minna uue korrakaitse seadusega, mis 1. juulist algab või kehtima hakkab? Et praegu me hoiame seal Aafrika eest päris teravalt silma peal, alkoholi avalikult tarbida ei lase, vähemalt kui politsei kohal on, siis seda ei tehta. Aga korrakaitse seadus on mul järgmine slaid veel, selle kohta räägime siis täpsemalt. Siis teine probleem on 121 märgata tõus, siin Margus juba rääkis ära, et meil tuleb see kohtumine, mis siin mulgi kirjas on lõpus. Ja minu arust on see tegelikult positiivne, et sellised väiksed asjad välja tulevad, et ei tule menetleda raskemaid kuritegusid nagu tapmised. Ja kolmas probleem on siis see alaealiste alkoholi ja narkootikumide tarbimine. Et kõik need suuremad jamad, mis on leidnud laiemad kõlapinda pressis ja mis siin Haapsalus on toime pandud, promenaad, tenniseväljak, lõhkumised, kõik on toime pandud alkoholi joobes alaealiste poolt. Nagu ma ütlesin, pöörame suurt tähelepanu sellele, et selgitada välja, kuidas alkohol alaealistele jõuab. See on väga raske, sest ega kumbki osapooli taha ja seda meile öelda. Et tuleb põhjalikult tegeleda selle alaealisega, kes esimeseks asjaks ütleb muidugi, et nii-öelda parmud ostavad, on ju. Aga tegelikult tuleb välja, et need on täiesti tuvastatavad isikud ja napilt täisealiseks saanud sõbrad enamasti. Ja probleemseks kohtadeks, kus seda alkoholi alaealised tarbijad ongi siis need maha jäetud hooned, kasutuseta territooriumid, siin see vana Mekki territoorium, naftabaas, siis sinna Vasikolmi poole. Et need on kohad, kus me peame käima ja neid sealt üles korjama. Ja uus korrakaitse seadus siis ei keela nüüd enam avalikus kohas alkoholi tarbida, alates 1. juulist. Et siin on kirjas küll kohad, mis on määratud, kus ei tohi. Aga siin on ka kirjas, et isegi kool on selliseks kohaks ainult sel juhul, kui seal toimub õppetöö. Et pärast kooli lõppu võtad oma õlleburgi ja istud sinna gümnaasiumi ette treppil ja polegi nagu probleemi. Et Aafrika esisest nagu ei oska nagu üldse rääkida, et ei ole, noh, seal on hambaravi on, et aga tervise teenuse osutamiseks nimetada seda kompleksi seal nagu, jah. Et selle koha pealt tuleks nagu mõelda, et kas või need vähemalt need staadionid ja võib-olla veel mõned kohad, et äkki saaks ära määrata, mis mul see punaselt on seal lõpuks toodud, et sellised kohad tuleks nagu võib-olla loetelu kuskile kirja panna, kus Haapsalus ei tohi alkoholi tarbida avalikult. Ja lühidalt kõik. Mul on üks küsimus on, et ma käisin hiljuti Võru linnas ja seal kohalikud elanikud rääkisid kohalikest narkodiileritest, kellest siis kohalikud politseijõud hoiavad nagu distantsi, et kas meil on ka teada see narkodiilerite võrgustik ja kas ütleme meil aukartust Haapsalus selle seltskonna vastu ei ole? Noh, see teema on küll pigem kriminaalpolitsei liinis küsimus, aga aukartust meil kindlasti ei ole. Ja palju on meil teada, seda ma kommenteerida küll ei saa praegu. Ütleme, see meie gümnaasium õpilaste seas ei ole probleem. Ma teadsin, et mõnes piirkonnas on see just ka levinud ka 16-18-aastaste seas, et Haapsalu linnas see ei ole probleem. Narkootikumide tarvitamine? Jah. Kindlasti on probleem ka 16-18-aastaste hulgas. Et see number, see 14, mis ma seal ennem näitasin, et seal hulgas on ka alaealise. Kui tihti need reide tehaks, on see nagu teada? Või see tehaks see niimoodi täiesti juhuslikult toetakse ette ja see ei ole mingisugust väga selget töömahtu selle jaoks, et see vajatakse vihje peale ja... Me lähme info peale, lähme kindlasti kohale, kui tuleb info, siis tuleb reid. Ja teeme ka regulaarselt kuskil kas kord kvartalis või poolaastas vähemalt käime mööda koole koortega. Kui koer kedagi ära märgib, siis tegeleme temaga. Minu viimane küsimus on see, et palju on siis need narkodiilereid viimase 3-4 aasta jooksul Haapsalus vahistatud? Viimase 3-4 aasta jooksul narkodiilereid vahistatud, sellel küsimusel ma numbriliselt ei oska vastata, sest see on tõesti kriminaalpolitsei tööpõld, aga ka eelmine aasta vahistati üks kindlasti mulle meie kohe. Aitäh, kas saame küsimus? Hea, Alo, sama võitmes küsimus, mis jõudnud, et enda üle
oleks ka see sama kuritegude nii-öelda kasv? Väärteod, nüüd on väärteod, nüüd on... Ma panen korra tagasi selle slaidi. Kas selle siis see... Kutmiseks on nüüd siis see... Ta tuli ka tööle hakkanud, on siis nüüd nagu lihtsalt ongi siis nagu nii-öelda... Siis see... Narkootikumid osaga, mis see tõusnud on, see kasvu ja siis ka olemas. Julgen kohe kindlalt väita, et oleme selles suhtes tublimalt tööle hakanud, mitte ei ole narkoolid rohkem levima hakanud. Siin ongi, et kindlasti tublimalt niimoodi ei ole, aga see, et on mõna kindlasti külaskeid järgselt vahel, see on kõige väga tõusnud. See on tõus just nende isikute osas, kes on avastatud, et nad on narkot tarvitanud. Einar, veel. Mul on väga idutasandi küsimus. Napsulinnas on umbes 10-20 väga poissi, vanuses seal kolmas kuni neljas klass, lõpetas 9 klass, kes on koolikohustuslikud ja koolis ei käi ja õhtul on need ülevad näha. Et mida saaksin veel täiendavalt ära teha? Kui on kooli suunata, mõni neist on osa ülikooli kandidaat, aga meil on teine kooli tänava. Ja kindlasti on nad ka tulevased kurjakõrjad kasvudad vähemalt osa nende. Iga slängu on muutunud selliseks, et on lootust. Et mida teha nüüd? Neid on palju. Neid on. Meil on mõned jah, sellised kolmas, neljas, viies klass, et ongi sellised poisid, kellega me tahtsalt igakord tegeleme, kui linnas väljas tööl olema. Kui me korjame neid siit ja sealt ära ja alati on ka mingi pahandus nendega kaasnemas või siis suudame midagi ära hoida. Aga kuidas neid kooli suunata, siin on, kui nad oma rikkumistega vahele jäävad, siis meil suunatakse nad ajaliste komisjoni. Seal tehakse omad otsused, võetakse meetmed kasutusele. Ma arvan, et selle teema võiks võtta täitsa arutusele järgmisel neljapäeval, kui me saame kokku nende omavalitsuse töötajad. Äkki on seal ka häid mõte, et kuidas need lapsed kooli saab. Ma küsiksin seda, et mida politsei nagu ootab linnavolikogult, kas me peame ennetustöös rohkem teie olekas panustama, peaksime oma koostööd kuidagi teiega parandama või olete praegu rahvukogu selle koostööga, mis on? Linnavalitsusega koostööga või mina küll rahul. Minu seisukoht ongi ikkagi see, et ka ennetusse panustamine. Sest et me võime siin küll rõõmu tunda, et me saame mingi vandaalid kätte, aga tegelik eesmärk on ju see, et sellised asju toimuks, et midagi lõutakse. Kas peaks olema kuskil turvavaamereid rohkem või... Jah, kuhu iganes. Oskar, nimeta kolm tärtsema kohta, kus peaks olema turvavaamereid? Võiks olla kuskil nii, et on ära fikseeritud kõik linna sisse tulevad autod, näiteks Tallinna poolt, et me saaks numbri järgi tuvastada. Kui siin käivad mingid põhjad tegelased, siis kaubamajad sinna sai väga hea kaamera. Võiks olla see tagumine purskaev. Siin vahepeal mingi jutt käisub, et mingi kaamera see on, ei ole, mina seda näinud ei ole. Et sealt ringilt oleks ka palju liikumist peale jäämas. Ja kindlasti tahaks kaameraid rohkem saada promenaadile. Et seal toimub väga palju ja sealt pilt on suht kehv. See kvaliteet ja kõik teeotsad ei ole seal nagu hallatav, et seal võib nii ära käia ja oma teod ära teha, et kuskil pildil jääb. Kas me võiksime selle jagada kulu pooleks, kamerate kulu? Kas on veel? Jaa, ole veel. Et kas see suvi on nagu mingi teadvata kontrolli ja üks asju olemas? Kui vähegi võimalik, katsume teha, jah. Praegu veel ei toimi, aga plaanid on küll sellised, et eelmise võin nüüd toimis. Mille tagad seda, et see praegu? Ütleme, et Haapsalu linnas ei toimi, meil on personaali probleemid meie konstantri jaoskonnas. Meil on hetkel tööl sellised noored naised, kellel on kirjalt või lastega ära ole ja muu töö tuleb nagu nii ära teha. Selle taha jääb see mingil määral, aga see ei ole teema, mida nüüd laatada. Siin on nagu nii kõik uued struktuurid, mille tehakse, siis loodame jaudata patrulle näha rohkem siin liikuda. Nii, viimane küsimus. Kõige on? Mul ei ole küsimust, aga mul on
lihtsalt see kommentaar ka, et paaril korral, kui ma olen väga hilja pidanud tulema Tallinnas, siis ka teenindusmaja esine parkla on olnud see koht, kus on ikka väga uhke pidu käinud. Et lisaks sellele kaubamaja esisele, nad kogunevad ka sinna teenindusmaja esine parklas. Teame, kui käime seal. Aga mis saab edas 1. juulist, kui võibki seal pidutseda, siis... Aitäh politseile ja aitäh küsijatele! Aitäh! Edu teile! Üks hetke kanna veel! Vastu aega! Niimoodi, võtame selle sisse! Tehmukalt! Andres Märtin, tervis kõigile! Andres Märtin, Haapsalu kordoni juht, et lühidalt ülevaade siis piirivalve kordoni tegemist õiguskorra tagamisel. Et millega siis piirivalve valdkond eelkõige tegeleva kordon, et on inimelude päästmine merealadel aastareimne tegevus suvel siis ujuvahenditega, helikopteritega, et 2014 Haapsalu vaates siin on nagu hästi läinud, et purjetamise maailmameistrivõistlused olid siin, et seal väiksemad insidendid küll olid, aga midagi tõsist mitte. Nii, teine blokk on meil piirikontroll, ehk siis sadamates, kaubalaevad, lõbusõidulaevad. Et miks see nüüd Haapsalut ka puudutab, on see, et Haapsalus ei ole rahvast piiripunkti. Küll aga tegime ettepaneku kõikidele sadamates ja väikesadamatele, et kas meil on huvi siin avada rahvale piiripunkt. Et kaks sadamat ei olnud sellest huvitatud, aga üks sadam oli sellest huvitatud. Et selle teemaga ta pidi edasi minema, et siin oleks ka rahvane piirpunkt lõbusõid alustada. Ja kolmandaks kiir ülevaade siis riigipiiri ebaseadusliku ületamise temaatikas siin ebaseadusliku viibivate isikute osas, et 2013 siin tabasime kaks ebaseaduslikult viibivate isikute Haapsalu linnas, üks Austraalia kodanik, teine Läti mitte kodanik. Ja siis tegeleme ka siin reididega ettevõtetesse, kus riskanalüüsi põhiselt me võime eeldada, et on välisriigi kodanike, kellel puuduvad siin seaduslikud alused siin töötamiseks viibimiseks. Et siia nii ei ole ühtegi rikkumist eelneval ega selle aastal avastanud. 2013 üldse merepäästi juhtumite Haapsalus vaates siin midagi tõsist ei olnud. Küll aga oli mõningalt märgukirju jetisõitjatega siin sadama aladel, et nii öelda ohtu panevad siin suvitajad ja teised lõbusõitjad. Et pöörame ka sellele suurt tähelepanu järelevalve läbi patrullide. Et ka kogu maakonna vaates ühti hukkunud meie vastutusalas ei olnud. 2012 oli üks hukkuna üldsu. Kogu maakonnas 21 juhtumit 2013, abivajad merel 48, 2012 oli see arvus suurem, abivajad tervelt 87 juhtumit 26. Valdav osa jahtide madalikul sõidul, siin samas rukkirahu lähistel ja see ümbrus Väina Päri ja välisriigi kodanik paljud. Nii, kiiret tähelepanekutest ka, et mis omavalitsus jäi kindlasti puudutab ja isikuid, mis siin elavad, et ürituste kooskõlastamised maatika, seda reguleerib meil ka piirile siin eeskirja. Et lisaks kiiriveekogudele sise- ja territoriaalmerel korraldatud õppused, võistlused alve tegemise lõhkamistööd ja ka jääteede rajamine tuleb PPA-ga ehk politsiipiirivalvega kooskõlastada. Ja punase raketi temaatika, et seda nüüd iga aasta tuleb üks-kaks juhtumit ka ette, kui eesmärgi pärast seda kasutatakse. See on ikkagi hädasignaal, et on keelatud siseterritoriaalmerega kõlgnevad omavalitsusesse kasutamine, kui ei ole häda. Ja meie tähelepanekud on ka Facebookis, mereturvalisuse lääne prefektuuris, et õppused, muud suuremad juhtumid on ka seal kajastatud. See oleks lühidalt kõik. Aitäh! Kuidas planeeritav reform nüüd teie üksus puudutab siin 1. jaanuarist 2015 ja kas puudutab üldse? Loomulikult puudutab, et Margus võib-olla seda kommenteerida. Ma
tule mis sinna poole. Me täna käsitleme ju politseid tervikuna. Tegelikult kord on, ta on küll politseist viidud sinna mere äärde, aga ta on ikkagi üks osa politseist. Ja me oleme jõudnud sinna maan, et me räägime meie ja teie, et me oleme ikka meie. Ehk siis me oleme üks. Ja piirivalve kordoneid puudutab ta täpselt sama palju nii kui kõiki keisi politsei üksusi. Ka seal, et osadest politseinikest saab siis nii-öelda reageeriv politseinik ja mõni võib-olla satub ka sinna menetleva poole ja ennetleva poole peale. Nii et kindlasti puudutab, aga nagu ma ennem ütlesin, struktuuri päris lõpuni avada ei saa, arvudest lõpuni rääkida ei saa. Küll on päris kindlasti sisse kirjutatud praegu sinna uude struktuuri sarvvõimekusega politseinike olemasolu. Eks sarv tähendab siis merepäästa võimekust ja oskust. Ehk siis neid peab olema üks kindel hulk, et nad suudaksid selle teenuse ära tagada. Selleks, et merepäästet teha, peab olema kolm inimest toimkonnas. Alla selle nagu ei tohiks minna merepeale päästetegevust tegema. Ja see arv on nagu paika määratud. Lisaks on kaks koerajutsumist teemus. Koerajutsumist teemus on eraldi veel. Aga ma arvan seda, et siis kui politsei on oma asjadega jõudnud sinna maani, et need arvud on paigas, struktuur on paigas, mida me täpselt tegema hakkame, et võibolla siis on see õige hetk, kui me äkki peaks tulema siia avama seda asja uuesti võigu võtta. Aitäh põhjaliku ja tervikliku ettekande eest ja jõudu teile. Aitäh kutsust. Päevakorra number 3. Üldplaneeringud muutva detailplaneeringud kehtestamine. Kastline täna 28, 30, 36. Gruntide vaheline ala. Ettekandja Peeter Vikman. Lugupeetud volikogu, tees on siis otsuse eelnõu üldplaneeringut muutva detailplaneeringu kehtestamine Kastani täna 28, 30, 36 gruntide vahelise ala kohta. Haapsalu linnavolikogu on teinud otsuse algatada detailplaneering eelmise aasta maigu lõpus ja selle planeeringu eesmärgiks võeti algatajaks olid siis piirkonna elanikud, kes teid esile probleemi, et nende majade ümbruses ei ole piisavalt parkimiskohti. Esitasid seal ka mõningaid ettepanekuid ja nende ettepanekuid arvesse võttes ja siis ka siin mõningaid kohtumisi korraldades on valminud siis selline detailplaneering, mis lisab piirkonna elanikele 101 parkimiskohta ja peaks esialgsetel hinnangutel olema piisav. Planeeringut on plaanis ja võimalik ellu viia siis etapi viisiliselt. Täna seda täies mahus ellu viia ei ole võibolla isegi veel vaja. Ja eelnõu mõte on siis see planeering kehtestada ja sellega on siis palve eelnõu otsusena vastu võtta. Aitäh, kas ettekandjal on küsimusi? Ei ole, aitäh. Kaas ettekandeks palun planeeringu ja kommunaalkomisjoni esimees. Lugupeetud volikogu. Oma poolt Peeter jutule ma suurt ei oskagi lisada. Peeter rääkis ilusti ära, eelmise aasta maikuuses. Need aastaga tagasi seda ja algatatud sai. Nii nagu algatasime, mõttena nii taga on ta tegelikult realiseerunud. Ring, et kommunaalkomisjoni poolt on üksmeelne otsus teha volikogule ettepanek eelnõu otsusena vastu võtta. Aitäh, kas on küsimusi ettekandjale? Ei ole. Tänud. Kas kellegil on läbirääkimiste ja avamissoov, lõpsõnasoov? Kui ei ole, siis panen antud eelnõu hääletusele, kes on eelnõu vastu võtmise poolt, palun käega märku anda. Eelnõu vastu võetud. Päevakorra punkt number 4. Üldplaneeringut muutva detailplaneeringu ja strateegilise keskkonnamõju hindamise algatamine. Vabatana 9 krunti lähiala. Ettekandja Peeter Vikman. Lugupeetud volikogu.
Otsuse eelnõu üldplaneeringut muutva detailplaneeringu strateegilise keskkonnamõju hindamise algatamine. Vabatänav 9, krunt ja lähiala. Vabatänav 9 krunt on siin teie ees, see on väga suur krunt. Ja eelnevalt on siis volikogus olnud otsus, et algatada siis üldplaneeringut muutev detailplaneering. Ja see eelnõu on koos kahe lisaga. Ühel juhul on siis kirjeldus, esimene lisa on kirjeldus sellest, mis siis seal on plaanis teha ja teisel juhul on siis keskkonna mõju eelindamine detailplaneeringuga planeeritava tegevuse kohta Haapsalu linnas. Linnavalitsus on vastavalt volikogu otsusele 28. märtsis 2014 koostanud detailplaneeringu algatamise eelnõu. Tehakse ettepanek muuta linna üldplaneeringut ja võtta kasutusele tagalahe äärne roostunud maa-ala ja rajada sinna tulevikus hotellikompleks koos kaldapromenaadi ja haljasalaga. Haapsalu linnavalitsus võttis kooskõlas keskkonnamõju hindamise ja keskkonnajuhtimissüsteemi seaduse paragraaf 33 lõige 6 alusel seisukohad strateegilise keskkonnamõju hindamise eelinnangule. Keskkonna mõju strateegilise keskkonnamõju hindamist tehakse vastavalt ettenähtud protseduuridel, oleme küsinud arvamust ministeeriumilt, keskkonnaametilt, maavalitsuselt ja seisukoht on siis tuleb algatada keskkonnamõju hindamine, kuna on tegemist mereäärde ehitatava oluliselt pinnasega täitmist vajava alaga ja lähialal on ka looduskaitseala. Et siin on väga mahukas eelnõu, ma usun, et olete selle kõigega tutvunud. Ettepanek on siis sellistel tingimustel koos keskkonnamõju hindamisega algatada see detailplaneering. Aitäh! Kas on küsimusi? Ei ole, aitäh! Koos ettekandeks palun planeeringu ja kommunakomisjoni esimees. Austatud volikogu, kommunaalkomisjonis oli arutusel samad küsimused samas võtmes, mis ka märtsikuuses, kui see esimest korda päevakorral tuli või volikogu võtta tuldi selle planeeringu mõttega ja andsime nii olnud omalt poolt siis me küsisime omalt poolt ikkagi linna käest, et kuidas saab siis see planeering või siia lahendatud ja tõest kulutuste poole peal. Ja siis saime vastuse, et ikkagi linn teeb kolmepoolse kokkuleppe ja see meie kõige suurem mure oligi, et siis hoida see asjal silma peal. Ja kommunaalkomisjon on endiselt rõõmsal seisukohal, et anda planeeringule roheline tuli ja kiitas asja heaks, et see asi ka tulevikus valmis saaks. Ja ühesõnaga teeme volikogule ettepaneku eelnõu otsusena vastu võtta. Kas täna osatakse hinnata, palju see menetlemise aeg võib aega võtta? Et seda paraku ei oska keegi hinnata, et siin on nii palju erinevaid ametkondi, et kui ma võtan, et kõigil on aega vähemalt 30 päeva tutvumiseks, siis see võib kindlasti aega võtta päris palju. Ja ütleme, esialased maksumus selle kohta samuti on aga raske hinnata? Seda on keeruline, jah. Et see eeldaks ikkagi täna pakkumise võtmist, et siis saab seda täpselt rääkida. Kas on küsimusi? Ei ole. Tänud. Kas kellegi on läbirääkimissoov, lõpsõnasoov? Kui ei ole, siis panen antud eelnõu hääletusele, kes on eelnõu vastuvõtmise poolt. Palun käega märku anda. 17. Eelnõu vastu võetud. Päevakorra punkt number 5.
maa munitsipaalomandisse taotlemine, Remmelga tänav 6, Holmi kallas 20a, ettekandja Peeter Vihman. Lugupeetud volikogu, tegemist on otsuse eelnõuga, millega taotletakse Lääne maa vanemalt Haapsalu linna munitsipaalomandisse sotsiaalmaana Remmelga tänav 6 ja Holmi kallas 20a. Siin on Remmelga tänav 6. Remmelga tänav 6 on kavandatud või on kavandatud siis alles maa ja detailplaneering, mida tegi riik, on vastav detailplaneering, mille koosseisus siis seda maad ka planeeriti, on 25. septembril 2013 Haapsalu linna volikogus kehtestatud. Ja maavanemal on siis õigus otsustada, kas see maatükk anda Haapsalu linnale munitsipaalomandisse. Ja teine maatükk on Holmi kallas 20a. On samuti maavanema otsustada ja siin on veel see nüüd, et on kunagi olnud linna omandis tagastatava maana. Pürgermeistri Olm kuulus 16. juuni 1940. aasta seisuga Haapsalu linnale ja maaüksus Olmi kallas 20a on inimtegevuse ja loodusprotsesside tulemusel merest kasvanud maa. Ja see ongi siis selle taotlemise alus. Et ettepanek on selline otsus eelnõu otsusena vastu võtta. Täname, kas ettekandjal on küsimusi? Mina ei panud tähele, mis eesmärgil munitsipaalomandisse taotletakse? Alles maana. See on üks võtse poolitas maana. Siin on nüüd selline lugu, et see maatükk jäi omal ajal mingil põhjusel linnaomandisse saamata. Me ei mäleta, kas me taotlesime ja ei saanud. Ja me ei saanud, seal oli põhjuseks, et... Et ta, see on merest kasvanud maad, sel ajal nagu me ei pidanud. Jah. Inimtekkeline maa. Kas on veel... Me saame ühe reita vastus, aga täna on meil nagu argumente rohkem ja loodame, et usume, et see Holmi kallas 20 on üks see maatükk, mida me siis saame endale küsida. Seal peal on täna üks hoone, mis hoone ise kuulub linnale. Aga kuna üldplaneering või detailplaneering, kus see hoone oli ette nähtud lammutada, siis ei saanud seda maad küsida hoonele teenindusmaks. Et see vana kuur seal on ette nähtud lammutada ja kuulub linnale. Ja need grundid, need taadlud on haljasalade maaks ja edaspidi? Nii ta peakski jääma, jah. Siis siin tagapool on juba ülespool nüüd selle pildi peal, näete, on juba grundid, mis on linnaomad. Ja mis on need põhjendused, et meil oleks nagu rohkem loodus saada haljasalade maaks? Kui eelmisel taapsel olid meil põhjendused liiga nõrgad, mis siis nagu juurde on tulnud? No siin on nüüd siit Anu Ulmäki vastab. Tegelikult me seda haljasama ei ole, kui me taotlesime grundid, Törts üleval. See, mis on ülemine osa. Need on kunagi volikogus läbi käinud, et taotleda, aga siin ei saanud ja nüüd me esitame uuesti haljasmaa. Anu räägid praegu selle, et see riba. Et haljasmaa, aga üldiselt ei ole mingit probleemi. Need on linna olulised. Praegu te muidugi seal haljasmaad väga ei näe, seal on kuhjade viisi igasugust pinnast. Ja on ahtud siis enne kui ka need ülemised grundid linnaomaks said, oli antud siis Morobellile see maala kaadamiseks, pinnase kaadamiseks, mis merest süvendamisel siis kuivale tuli. Ja praegu on see kehtiv 2015. aasta suveni neil see kasutusluba. Ja hiljem tõepselt tuleb siis siuk on sama. Kas on veel küsimusi?
Ei ole. Tänud. Kaas ettekandeks palun planeeringu ja kommunaalkomisjoni esimees. Austatud valikogu. Kommunaalkomisjon teeb ettepaneku eelmine otsusega vastu võtta. Kas on küsimusi? Ei ole. Tänud. Kas kellegi on läbirääkimis soov? Lõpsõna soov? Kui ei ole, siis panen antud eelnõu hääletusele, kes on eelnõu vastu võtmise poolt, palun käega märku anda. 17. Eelnõu vastu võetud. Päevakorra punkt number 6. 16. Maa munitsipaalomandisse taotlemine. Männiku tee lõik 2, Vahtra põik 7, Turvana 15, ettekandja Peeter Vikman. Järgmine eelnõu. Kõige nende maa munitsipaalomandisse taotlemiste eelnõude juurde võiks seda öelda, et tegelikult see on üks osa maareformist. Ja riigi seisukoht, maamet seisukoht on, et maareform tuleb kiiresti ja edukalt läbi viia, nii et selle tõttu ka need taotlemised. Aga järgmised maatükid on siis natuke teise paragraafi alusel tagasi küsitavad ja tegemist on siis linna omandis olevate ehitiste või rajatiste teenindamiseks vajaliku maaga. Nii, ja siin on tegemist siis Männiku tee lõik 2. Iseenesest kujutab see juurdepääsu teed Ridala valla territooriumil olevale elamugrundile olematu tee, aga see on osa meie Haapsalu linna tänava valgustuse piirkonnast ja seoses tänavavalgustuse rekonstrueerimisega rajatakse ka sellele lõigule korralik tänavavalgustus, aga et see saaks, et seda saaks teha, on ka kaasrahastaja tingimused, kogu see maa valdus peab olema munitsipaalmaa ja me küsime siis seda rajatiste teenindamiseks vajaliku maana. Järgmine maatükk. Selles eelnõus on Vahtra põik 7. Vahtra tänava kortermajade planeerimisel ja maatükkide jagamisel jäti siis selline Vahtra põik 7 väike tükikene prügimajamaks. Ja seal täna on ka prügimaja. See teenindab neid ümber kaudu olevaid kortermaju. Ja selle prügimaja on rajanud Haapsalu linn ja küsime siis selle maja teenindamiseks vajaliku maana. Ja järgmine on siis Turu tänav 15, see on postimaja taga asuv parkla, mis on riigi maa, aga parkla on sinna rajanud siis tarbet ühistu. Kunagi omal ajal, kui ehitati kõrget elamut, et oleks piisavalt parkimiskohti. Täna me oleme küsimas seda, kui linnale kuuluvate rajatiste alla jäävad maad. Ja sellised on need maatükid. Küsime siis maavanemalt Haapsalu linna omandisse need maatükid, selline on meie ettepanek. Ole jah. Männiku tee 2 oli. Et ma mäletan, mingil hetkel oli jutt, et ei pruugi tänavavalgustuse projektist jätkuda raha kõikide tänavavalgustuse rekonstrueerimiseks. Oli vist nii jutt. Et siis jaotakse need sooniteks, millist on nagu esimese nüüdse vajadusastme meeles. Et ma saan aru, et sõst, et see on olematu tee seal. Kas juurde see on siis nüüd selles kolmandas, ma ei tea, mitmendas on see, kas see üldse on vajalik sinna seal tänava algusest rajada? Sellepärast ma ütlesin olematu, et siin ei ole rajatud teekatet ega mingit tee rajatisi, vaid see on aja jooksul tekinud pinnas tee. Et kas tänavavalgustus sinna rajatakse ja kas selleks raha jätkub, täna mina ei tea. Projekteeritud sinna
tänavavalgustus on. Ja meie nii-öelda kõige parem lootus oleks see, et me saame täies mahus oma tänavavalgustuse ära ehitada. Millised on hanked või hangete tulemusel saadud hinnad ja sellest tulenevad mahud, mida ehitada õnnestub, siis seda on täna raske öelda, sest ehitushankeid ei ole veel välja kuulutatud. See on kohe järgmisel nädalal minemas. Täna me saime aru, et veel viimaseid parandusi tehakse projekti. Et selles mõttes, et seal nagu üks maja või elamu või mingi lihtsalt kaugemal vastab veel, et vajadus nagu ikkagi on, et see teena on kasutatav. Jah, see on täpselt teena kasutatav. Ja selliseid on kümneid ja kümneid Haapsalu linnas, kus on juurdepääsude ühele või kahele kinnistule. Ja viimaste aastate jooksul me oleme võtnud neid peaaegu kõik ka talihooldesse, ka tänava koristamisesse ja kõigisse sellistesse. Ühesõnaga, suhtume nii nagu tänavasse. Kas on veel küsimusi? Ei ole, aitäh. Aitäh. Kaas ettekandeks polen planeeringu ja tema komisjoni esimees. Austatud valikogu. Ka need tänava jupid palub kommunaalkomisjon linnale küsida. Ehk siis üksmeelne komisjoni seisukoht teha volikogule ettepanek ja nõudsusena vastu võtta. Aitäh, kas ettekandjal on küsimusi? Ei ole. Kas kellegi on läbirääkimist avamissoov, lõpsõnasoov? Kui ei ole, siis panutu teile hääletusele, kes on eelnõu vastuvõtmise poolt, palun käega märku anda. Eelnõu vastu võetud. Päevakorra punkt nr. 7. Maamunitsipaalomandisse taotlemine. Kastrani tänav 30A, Kase tänava lõik 2. Ettekandja Peeter Vikman. Lugupeetud volikogu, need maatükid nüüd tuleb küsida Vabariigi valitsuselt. Linna munitsipaalomandisse kui linna arenguks vajalik maa. Kastani täna 30 on nüüd see sama maatükk, mille planeeringut just kehtestasite. Ja küsime siis tulevase parkla aluse maana vastavalt detailplaneeringule. Ja teine maatükk on Kase tänava lõik 2. Hetkel on siis riigi reformimata maa. Siin oleks tahaks lausa näidata, aga nüüd sellest planeeritavast maast nagu paremale üles jääb juba linnamaa ja vasakule poole siia nurgaga. Selline on siis riigi reformimata maa, mida siis riik saab elamumaana opsioonile panna. Nii. Ja siis oleme siis siit teinud sellise lõigu valmidusega sinna rajada tänavale pikendus, ehk Kase tänava lõik 2, mis tagaks siis juurdepääsu riigi poolt planeeritud elamu kvartalile ja annaks võimalusi siis otse väljasõiduks Tallinna maantele. Ja kui riik hakkab oma asju ehitama, siis võibolla üks hetk on vaja ka seda tänavat sinna. Täna me seda ehitama ei pea hakkama, seal ei ole seda vajadust otseselt, aga maa võiks olla juba valmis ja planeering. See elamu kvartali planeering on haaranud selle tänavalõigu nii-öelda endasse juba sisse ka. Et selline ettepanek otsusena vastu võtta siis eelnõu. Kas on küsimus ettekandjale? Ei ole, aitäh. Kaas ettekandeks palun planeeringu ja kommunaalkomisjoni esimees. Volikogu, selle päevakorra punktile midagi pikalt juurde lisada ei ole. Parklate jaoks Kastinava 30 aad on vaja ja Kase tänava liik 2 võib kunagi vaja minna, nii et mõlemad on mõistlikud küsida.
ja ka sel punkti juures on komisjon üksmeelne valikogule ettepaneku eelnõu otsusena vastu võtta. Aitäh! Kas ettekandjal on küsimusi? Ei ole. Kas kellegi läbirääkimissoov, lõpsõna soov? Kui ei ole, siis palju antud eelnõu hääletusele. Kes on eelnõu vastuvõtmise poolt, palun käega märku anda. 16. Eelnõu vastu võetud. Päevakorrapunkt number 8. Mälestusmärgi rajamine. Ettekandja Urmas Sukles. Lugupeetud volikogu, käesoleval aastal möödub 70 aastat, kui teine maailmasõda viis Haapsalust ja Eestist ära väga palju inimesi ja väga palju rannarootsasi, läks Rootsi. Ja Rannarootsi muuseum tahabki seoses sellega rajada mälestusmärgi Haapsalu linnale kuuluva Parkla sadama 32 kinnistuga piirnevasse ossa. Sinna. Räägi lahti. Paati me näeme selle oleval, jah? Kui te taate täpsemalt pilti, milline see mõte nagu on, siis ta, see mälestusmärk tuleks umbes selline. Nii suuri vahus. Ta ei olegi nii suur, et olen härra Kalmuga, keda siin täna kahjuks ei ole, oleme suurenud päris kõvasti. Ja seal on kivid, on minu teada tulevad mitmes piirkonnast, et iga piirkond, kes siin on rannarootsastega või rootsastega seotud, need kivid sinna paneb. Peab mainima, et esialgne projekt ja mõte, mis nad teha tahtsid, oli ikkagi umbes samasugune, aga sama suur, aga elu on teinud korrektiive ning see on sümboolne maakividest paati sümboliseeriv mälestusmärk koos Eesti ja rootsikeelse mälestustafliga. Et palun lubada Rootsi muuseumil seda kurba sündmust mälestada. Aitäh, kas on küsimusi? Võib-olla oleks paslik sul ka puldist öelda, selle avamisel on pandud juba mingisugune vist kuupäev ja need kutsed laiali, on sul see ka teada? Saad sa seda avalikult öelda? Minul seda teada ei ole, aga ma olen kuskil kuulnud, ütleme see, kes teadis, see jättis info edastamata. Ei, see on Swedbanki. Kas sa veel küsimusi? Ei ole, aitäh. Ma olen kuulnud, et tuleb väga selline väärikas ja kõrgetasemeline üritus, aga info seisab kuskil. Miks rakendab? Ole hea. Tulemas on 20. septembril, on tulemas siis Rootsi ja Soome diplomaadi, siis kirikus on teenistus ja siis Rannarootsi muuseumi säärendab sellele siis mälestusmärgi avamine. See on nagu selline ürituse raam, mis on täna teatud. Okei, aitäh. Nii, kas sa veel küsimus? Ei ole, tänud. Või. Palun kultuurikomissioni, hariduse kultuurikomissioni esimees. Austatud volikogu, hariduse ja kultuurikomissioon käsitles teemat ja leidsime, et miks mitte Haapsallu üks selline omanäoline mälestusmärk rajada. Ja kultuurikomissioon teeb ettepaneku eelnõu vastu võtta ja otsuse vastu võtta. Aitäh! Kas on küsimusi ettekandjale? Ei ole, Jaavi. Jaa, Eiki, Otto, stopp, küsimusi on sulle. Ära mine ära, palun. Ma küsin, kas teil on väga suur komissioon, kas see kultuurikomissioon ka uuris, et kas linna eelarvest on mingid vahelitsi vahe eraldama selle mälestusmärgi tegemises? Ei, linna eelarvest minu teada ei lähe seda küll midagi. Jah, tänud. Kas on veel küsimusi? Otto, Eiki. Ei ole, võid minna. Kas kellegil on läbirääkimissoov? Ei ole, kas kellegil on lõpsõna soov?
Kui ei ole, siis panen antud eelnõu hääletusele. Palun käega märku anda, kes on eelnõu vastuvõtmise poolt. 16. Luba antud, eelnõu vastuvõetud. Päevakorra punkt number 9. Haapsalu linna volikogu 104-2005 otsuse number 170 taksoveo teenuste loetelu kinnitamine. Ettekandja Erko Kalev. Lugupeetud volikogu, kohalikul omavalitsusel on siis õigus kinnitada vastavalt ühistranspordi seadusele taksoteenuste loetelu. Ja Haapsalu linnavolikogu on seda õigust kasutanud 2005. Aastal. Ja nüüd kuu pooltest tagasi pöördusid linnavalitsuse poole grupp taksojuhte, kes kasutavad siis suuremad kui viiekohaliste taksot ja tegid ettepaneku, et nendel võiks olla õigus kehtestada erinev tariif siis teenustele, kui näiteks rohkem on taksod on rohkem kui neli inimest. Linnavalitsus kaalus seda ja uuris ka teiste taksojuhtide käes, kes sõidavad siis nii-öelda viiekohaliste taksodega ja sealt tuli nii-öelda ettepanek, et kui juba suured saavad eri tariifi, et siis võiks ka üleüldse nii-öelda ära jagada, et igal taksojuhil on õigus kehtestada siis vastavalt sõitjate arvule erinev tariif. Taksojuhid ei pea seda kasutama, aga siis tekib vähemalt see õigus selline tariif kehtestada. Ja selle käesoleva eelnõuga teeme siis ettepaneku muuta seda 2005. Aasta otsus selliselt, et vedajal oleks õigus kehtestada taksoveoteenustele hinnad olenevalt sõitjate arvust siis järgnevalt, et 1-2 sõitjat, 3-4 sõitjat ja alates 5 sõitjast. Ja linnavalitsus teeb ettepaneku eelnõu otsusena vastu võtta. Aitäh, kas on küsimusi? Me ei ole tänud. Vabandust, jah. Kas see tähendab siis seda, et takso peaaluselt on või nii väljas, et siis ongi tead mitu hinda koha väljas, et terve takso külm on täis hindasid, et isimene käib ja loeb. Terve, ma ei tea, kas terve takso külg, aga takso peavad olema ka täna juba hinnad väljas ja need hinnad on kõikidel Haapsalu taksodel väljas. Lihtsalt tekib taksojuhtidel võimalus siis kehtestada sõltuvalt sõitjate arvust veel tariifid juurde, jah, ja need hinnad peavad ka olema väljas. Matil on kolm küsimust veel. Kohtu meil on. Nii, kuskine küsimus ei ole. Kellegi käsi küsimus siin? Õige malestu. Nii, okei. Okay. Ei, ma edasi minna, aitäh. Kaas ettekandeks palun eelarve- ja majanduskomisjoni esimees. Lugupeetud volikogu. Rahanduskomisjon arutas eelnõud Haapsalu linnavolikogu 1. aprilli 2005. Aasta otsus nr. 170 taksoveo teenuste loetelu kinnitamine muutmine. Ning otsustasime ühehäälselt teha ettepanek toetada eelnõud esitatud kujul ja otsusena vastu võtta. Kas on küsimusi? Mul üks küsimus on, et oskad sa öelda, palju siis taksondus täna pakub tööhõivet, töökohti ja litsentsiga taksos ja palju meil on aastus? Just arutasime, mis sisse istumist tasu on, aga ei osanud, et me isegi pakkuda seda. Ole. Aastamus on taksoviti 21 ja taksoviti 22. Ehk üle taksovile taksoviti. Palju? Ja viiekohalise 15, 7-kohalise 6 ja 9-kohalise 1. Ja see vastupidi ole, väga hea. Kas on meil küsimusi? Ole. Kas see on pretsedent kogu Eestimaa? Ei ole kuulnud küll, et kuskil mõjal oleks nagu avalikus huvi nagu ole hea, Erko. See ei ole ammu retsept, see on Tallinnas kasutatakse maalus kindlasti. Me oleme eeskujud. Kui võtad palju lapsi kaasa, siis peab rohkem. Nii, sõbrad, kas on veel küsimusi? Nii, oota siin, märk on meil küsimus. Ei ole veel. Võid minna. Kas kellegil on läbirääkimissoov? Ja sõbrad, see oli erutav teema, palun, rahu. Kas on läbirääkimissoov? Lõpsõnasoov? Kui ei ole, siis panen antud eelnõu hääletusele, kes on eelnõu vastuvõtmise poolt, palun käega märku anda.
Eelnõu vastu võetud. Päevakorra punkt number 10. Haapsinna volikogu 27.06.2008 otsuse number 225. Teema planeeringu Haapsal linna liikluskorralduse kergliiklustee algatamine, kehtetuks tunnistamine, ettekandja Peeter Vikman. Lugupeetud volikogu, otsuse eelnõu tuleneb sellest, et 28. märtsil 2014 Haapsalu linna volikogu vaatas üle linna üldplaneeringu. Linna üldplaneeringu ülevaatuse ettevalmistas linnavalitsus ja peamiselt tegeles sellega me linna arhitekt Anu Joost. Tegi ära väga mahuka töö ja muulgas oli siis esile toodud elluviidud planeeringud, pooleli olevad planeeringud, teemaplaneeringud ja antud hinnang nende hetkeseisule vajadusele olukorrale. Ja tulenevalt sellest siis see nimetatud planeering ehk Haapsalu linna liikluskorraldus ja kergliikluste teemaplaneering on tänaseks päevaks oma lähteülesandes juba aegunud. Liikluskorraldust puudutavad osad on ka muutunud teatud määral ja eelkõige siis meie linna arhitekti ettepanek linnavalitsusel on, et oli kogu ette tulla selle sooviga, mutta see algatus kehtetuks ja kui vaja ja kui seda vajadust nähakse, siis algatada uuesti planeering, täpsustada seda lähteülesannet vastavalt vajadusele hetkeolukorrale, juba tänaseks tekinud hetkeolukorrale. Ja lühidalt siin selles mõttes ongi kõik. Et kui volikogu leiab seda samamoodi, siis võiks selle eelnõu otsusena vastu võtta. Kas ettekandjad on küsimusi? Minul on küll. Ole hea. Et selles seletuskirjas, mis on koostatud sinu poolt, seal on tõesti kirjas, et see on nagu aegunud, on see lähteülesanne. Et aga no, ma tegelikult püüdsin leida seda lähteülesannet, aga ma ei leidnud, et äkki sa ütled, mis asi see lähteülesanne siis oli, et mis probleemi linna liikluskorralduses ja kergliiklusteede osas sooviti selle teemaplaneeringuga lahendada, kui see 2008 ehk 500 tagasi või natuke rohkem peale algatati. Meil kommunaalkomisjonis kerkis see küsimus täpselt samamoodi üles ja kommunaalkomisjoni toimumise ajal helistasin veel kord linna arhitektile ja hiljem vestlesime ja täna hommikulgi veel. Ja tollel hetkel, kui volikogu seda otsustas, tegi volikogu suhteliselt põhimõttelise otsuse ja seda nii-öelda lähteülesannet volikogu ees ei olnud täies mahus. Ja seda hakkas koostama aselinnapea Aivar Sein. Ja ütleme nii, et see lähteülesanne jäigi tema töö lauale ja ei saanud ta sealt väga palju edasi ja mina seda ka näinud ei ole. Viimse detailini. Lähteülesanne on vananenud ja aegunud, tegelikult ei päde ja sellepärast, et seda ei ole olemaski olnud. Ei, ta on olemas. Lähteülesanne koostamise ülesanne sisaldas nii liikluskorraldust kui kergliiklusteid. Ja tollel ajal, kui te mäletate, ei olnud veel promenaadi, olid planeeringud, mis puudutasid Vasikolmi lähiala, oli väga palju, nagu ma aru saan, juttu viigiümbrusest ja nii edasi. See oli see kergliiklusteide osa, siis lisaks veel Kuuse tänaval kergliiklusteid ja need asjad on aktuaalsed täna ka. Aga samuti käsitleti kogu liikluskorraldust, kuidas liiklusvood liiguvad ja nii edasi, nii edasi. Ja ei olnud meil veel või jäti volikogu eest tollel ajal või neid küsimusigi sellisena üleval, nagu on täna Karja tänaval tekinud, nii-öelda see terassidele tänavale tulek, ei olnud mõteid veel kodanike torni ees oleva võibolla pargi rajamiseks. Ei teadnud me täpselt või ei teatud tollel ajal, millised ettevõtted tegutsevad siis endis Lääne kaluri territooriumil, millist transportivajadus seal on. Et vaat niisugused nüansid.
ja ilmselt on ikkagi mõttekas see suur töö ette võtta ühel hetkel ja absoluut liiklus tervikuna vaadata ja võimalik ka leida lahendused näiteks meie linna südamega, ütleme, mis on küll vana süda, on siis see Vabaduse plats ja lossi esine ja muusiumi esine park. Võibolla õnnestub see saada nii-öelda konkursi korras see töö, aga see liiklus seal on ikka nii nagu ta on. Ja see on nii-öelda minu mõttes olnud, et võibolla üks hetk võiksime vaadata seda, näiteks, et metsatänavalt rajada otse pääs lossi platsile läbi graafiaia. Me oleme Tõnis Paduga seda arutanud ja noh, nii ja naa. See on muinsuskaitse küsimus, see on looduskaitse küsimus, aga ilmselt see midagi lahendaks võibolla. Ja võtta, niisugused nüansid tuleksid siin uuesti mängu ja ilmselt tuleks seda uuesti vaatama hakata, aga see konkreetne asi võiks siis lõppeda. Mati, on küsimus, ole hea. Jah. Mis siis keskiline suvalt valgus hoolus kettas keskiline? Ei ole profet, ei oska täna ütelda. Lauril on küsimus. Üldiselt, et mõelda nagu seda ajalehte ja mis toimub? Meie siin volikogus erandasime raha Tallinna maantee ja ristmiku korda tegemiseks. Ja siin presenteeriti seda niimoodi, et see hakkab alates uuemise piirist ja lõpeb siis seal jama ringiga. Ja nüüd mina nagu kas ma saan valesti aru, me lükkame see asi ümber, kogu see teie power läheb täna mingi ühe ristmiku peale. Et ristmiku ümber ehitmise peale, mis nagu minu nagu linnakodaniku seisukohast ei ole üldse aapsedu kudeli vaja. Et mis me siis selle rahaga teeme, mis me nagu eraldasime? Et kas projekteeritakse ja ehitatakse ristmiku ümber, mis minu mõelest ei ole probleem, vaid me saame selle rahaga kõik selle asja ära teha, mis kuidas projekteeriti. Räägi natuke sellest. Et see ei ole nüüd küll päevakorra punkt, aga kui volikogu lubab, siis ma mõne sõnaga võin seda kommenteerida. Võim on läinud. Juhatame nii hetkeks mulle, nii et informeerid. Jah. Jah. Nii. Idee oli siis selline. Et ja rahasummal otsa vaadates, mis meile nii-öelda anti, mille piires me võisime mõtelda, oli selline mõte, et projekteerida kogu lõik alates siis uuemõisast kuni jaamaristmikust või õieti siis sellest jaamaringist veel natuke kaugemale, kus tegelikult on praegune remondi piir või jätti siis see uue tee piir Kiltsi teel. Ja ehitada kogu Tallinna maantet, Jaama tänavat ja Kiltsi tee lõiku selle raha eest ei saanud. See oli päev selge. Projekteerimine oli mõeldud või niimoodi me mõtlesime, nii on ka see lähteülesanne tehtud ja täna projekteerija seda ka teeb. Etapiviisiline. Esimene etapp oli see ära lahendada ristmiku küsimus, et mis tüüpi ristmik ja tuua siis arutlusele või arutamiseks vähemalt kaks varianti, võibolla ka kolm. Täna projekteerija sellega tegeleb. Nüüd kui ta esimest korda käis siin tutvustamas oma nii-öelda eskiise, siis see esimene tutvustus sai juba suure avaliku tähelepanu ja tegelikult ei olnud ei projekteerial uuringuid ega argumente veel esitada. Ja see läks nii-öelda toorelt juba rahva ette. Tänaseks on projekteeri olnud, et lähiajal ta toob uuesti eskisid lauale koos kõigi uuringute ja argumentidega omalt ja omapoolsete soovitustega, mis tüüpi ristmik siis seal võiks olla. Nüüd hea küsimus, et miks me alustasime ristmikust, et miks mitte kuskilt mujalt. Esimene on see, et see ehitusraha mahus terviklahendusena mahtus ristmik täpselt sellesse töömahu piiri. Me ei oleks saanud valmis teha Tallinna maanteed,
ja võimalik, et ka Jaama tänavat. Ja Jaama tänava suhtes ei olnud ka nagu sellist noh, meie või minu jaoks või me liikluskomisjoni jaoks sellist nägemust väga selgelt, milline see siis võiks olla, aga täna ehitaja järgmise etapina hakkab lahendama nii Tallinna maanteed kui ka Jaama tänavat. Esialgu, kui on kui ristmikuga on nii öelda ühele poole saadud. Tallinna maante suhtes on suur küsimus, et milline jääks Tallinna maante kõrgus. Meil on olemas projekt juba 2 või 3 aastat, isegi aastat lähed ruttu, Tallinna maante ja Tamme tänava ristmiku jaoks. Lähtuvalt tänasest olukorrast, sellest kõrgusest, mis täna on. Tallinna maante küsimuse lahendamine eeldab üsna üksikasjalike geoloogilisi uuringuid, sest projekteerija täna ütleb, et on küll kõik mõõtnud, on ka olemas mingid geoalused, aga ikkagi ei ole täiesti selge ja Tallinna maantega väga pikk, et milline on tegelikult see tee muldkeha alune geoloogia kogu pikkuses. Ja kas selleks, et saada stabiilsed teed, on vaja välja kaevata praegune muldkeha ja tekitada süvend, nii-öelda olemasolevasse pinnasesse ja tulla teega siis nii-öelda kõrvalasuvate gruntide tasapinda või siis jääda praegusele kõrgusele, noh, jälle küsimus. Ja siin on täpselt ka niimoodi nagu ristmikugagi, 2 koolkonda, ühed ütlevad ühte ja teised teist. Kui täna tuleb otsus, et tee jääb nii kõrgele nagu on, siis on meil olemas ka üks lahendus sellest Tallinna maante ja Tamme tänava ristmikust projekteerituna olemas, ringristmik näiteks. Ja tookord arutati täpselt seda sama küsimust, et kas siis fooriga või ring ja liikluskomisjon ja kolleks ja projekteerijad siis suutsid veenda arvajad selles, et ringristmik on sinna igati sobiv Tallinna maante Tamme tänava ristmiku. Ma ei tea, millise lahendusega tuleb tänane projekteerija, kes lahendab kogu tänava ära. See on meil veel ees. Kindlasti jõuab see ka volikogu ette. Aga praegu on jah, selline siis ootus, et millised lahendused pakutakse ja siis saame siin ühiselt otsustada, mis okay, meile tundub hea. Et siis nagu see väärendusvoet on nagu kalutatud, et see on otsustatud, et hakkame selle raha ja seda ainult seda ristmiku ehitama, et see on otsustamise küsimus. Ma see pole seda aru. Ei, raha eest, see on küll õige info, et praegu me oleme otsustanud nii, et selle raha eest, mis meil on ehitamiseks, ehitame valmis ristmiku. Kas on veel küsimus Urmas ole hea? Ma võib-olla kommenteerin seda tõlletust. See on riigi raha, mille me saime eelmine aasta, saime vist 400 000, millega me tegime selle Jaama ja silla ära ja see aasta saime vist 500 000 lisepanemis ahmasi. See on tõetanud. Selline suurusjärk on. Ja me peame lähtuma ka sellest, et me saame teha sellise kindla etappi, selleks, et riigi järgmise aasta rahastamine ei ole üldse kindel, kui vaatate, mis siin selle teede aksiisiga ja selle, et ja kuna see raha tuli, siis me ikkagi oleme, teeme valmis selle projekti, et olla, et jalgureks ukse vahel, kui see on ikkagi riigimaant. Meie ütleme, et see on riigimaant ja riik ütleme, et see ei ole riigimaant. Aga me oleme ikkagi 700 000 sinna saanud ja me oleme mingi 1,5 miljonit vaja saada. Ega meil on väga kitsad piirid, mis millest tegutseda ja inimesed küsivad ka, miks te teete seda ringristmikku. No tegelikult sõidad ikkagi seal mööda seda ristmikku, et ta ei ole korras. Ta tuleb korda teha. Ja tõesti selle rahaga täna, kas hakkad tegema mingit jaamapuesist juppi või ringristmikku, noh loogilisena ikkagi see, et teeme selle korda. Ma võrdan lihtsalt selle meimumist meie linna Pudeliga ja Tallinna maate ja Tamme tänava ristmikku. Lauri, ütleme repliiki tegelikult, me oleksime pärast tegelikumist. Peeta, kas on küsimus? Tamme tänava ristmiku tegelikult seal on see... Kõrgusel. Tamme tänav ja Tallinna poolne ots tuleb korda koos teha. Kas on küsimusi kellegi veel? Küsimusi ei ole, aitäh. Kaas ettekandeks polnud planeeringu, kui maakomisjoni esimees. Kes ennest muudist, jah, endiselt. Peeter endis siin väga selge ülevalt ära, et
ei oskagi midagi lisada, kõik, mis ma rääkida tahtsin, mitte Peetri sõnad suust ära. Ja lisan omalt poolt, et kommunaalkomisjon on kõigega nõus ja üksmeelne ja teeb volikogule ettepaneku olla ka üksmeelne. Aga hea võimalus on küsida komisjoni esimene käest küsimusi, et kas on kellegi? Ristmiku koht. Aitäh. Nii ei ole. Aitäh. Kas kellegi on läbirääkimissoov? Mina võtaks sõna. Ja avame läbirääkimised. Lauri ja Siim, avate läbirääkimised. Lugupeetud volikogu liikmed ja külalised. Et täpsustuseks võib olla see lähtepositsioon, et märtsis kinnitas volikogu linnavalitsuse poolt ettevalmistatud dokumendi, mille järgi tehti ettepanek see teema planeering kehtetuks tunnistada. Nii nagu Peetri vastustest ja ettekandest tegelikult selgus, on meil hästi palju kohti, millega tegeleda täpselt selle teemaplaneeringu raames. Selle teemaplaneeringu nimetus on liikluskorralduse ja kergliiklusteede teemaplaneering Haapsalu linnas. Et kui on välja toodud, et meil on olemas promenaad või et meil on olemas postitänava projekt või et me hakkame siin nüüd seda ringristmiku või mis iganes ketas või mis muud ristmiku projekteerima, siis need on üksed jupid. Aga vaadake, selle planeerimise eesmärk ongi see, et me pika ajaliselt vaatame tulevikku. Me mõtleme, kui nüüd laialt rääkida, siis Haapsalu linna kui niisuguse rohelise linna tuleviku peale. Ja selline erinevate osapoolte kokkuleppe, see ongi planeering. See võtab palju aega, aga sellega tuleb minna selle pärast edasi, et siis, kui me hakkame neid juppe tegema, kas mingisuguseid ristmike või ligipääsu teid või kergliiklus teid planeerima kuskile juppiti, siis meil oleks mingi alusdokument, et meil oleks võrk, kergliiklusteede võrk, meil oleks kõik loogiline, meil ei tekiks vaidlusi ja arusaamatusi. Et planeering ongi osapoolte kokkuleppe ja kui öeldakse, et raha puudusel jäi see nagu menetlus, aktiivne menetlus soiku, siis ega siis raha kadunud ei ole, see on prioriteetide seadmise küsimus, et iseenesest, kui me mõningatel hetkedel mõtleme Haapsalu linnas, et mis on siis meie eripära, turismilinn oleme, roheline linn oleme, miks me ei võiks olla kergliiklejatele soodus, turvaline, lihtne, arusaadava liiklusega linn. Et see teemaplaneering kindlasti selle, see lähteülesanne kindlasti seal oli. Ma loodan, et oli, sest see on hästi loogiline. Ja kui nüüd järele mõelda, siis tegelikult on seda ju Haapsalu linnale väga vaja. Miks me siis selle kehtetuks tunnistame, kui me tegelikult võime sellega ju edasi minna? Nii et mina tegelikult, minu mõte ja üleskutse on mitte tunnistada seda kehtetuks, vaid vastu pidi hakata sellega tegelema. Ja mis annab mulle veel nagu alust, lisaks sellele, ma räägin siin ühe väikse seiga, mis eile meil oli niisugune tuurde Haapsalu, kus oli 15-20 inimest jalgratastel, me sõitsime mere äärt pidi Haapsalu linnas. Ja pärast, kui me vaatasime Jaan Tootseni filmi Velosoofid, siis selle sama rahva väikse, rahva hulga sees tuli ettepanek, et aga miks Haapsalu ei võiks olla jalgratturitele niisugune mõnus linn, et kõik oleks loogiline, et ma ei peaks sõiduteel sõitma, meil oleks, kui ma tulen seal Tuuemuisa poolt, siis mul jätkub ka linnas turvaline kergliiklustee. Ja teine seik, mis minu varasemast tööst on mulle kokku puutunud või sülle jooksud, on ühistranspordi kasutus. On teinekord tõstatatud ja naeruvääristatud, et Haapsalu linnas bussiliiklus, noh, et kas ta üldse peaks olema, üldse võiksid kõik jalgsi käia ja ratastega sõita. Võiksid küll ja peakski tegelikult olema. Ja linna avalik või nagu linnavalitsus või volikogu ongi need instantsid, kes suunavad inimeste mõttelaadi käitumisi. Kui me võtaks eesmärgi, et Haapsalu linnas toome autodest
toome inimesed kergliiklusele, teedele jalgsi käima, siis seda me saaksime suunata läbi selle teema planeeringu. Tohi küsida nüüd vast. Oota, ma pole veel lõpetanud. Et kui ja need alused, et mis annab mulle kindlust, et tegelikult ühe teise käega praegu linnavalitsus teeb ettepaneku see teemaplaneering kehtetuks tunnistada ja teise käega ütleb ta tolles samas meile esitatud majandusaasta aruandes leheküljel 9, kus räägitakse looduskeskkonna valdkonna arendamisest, et hakatakse rajama kergliiklusteid tervikliku kergliiklusteede kontseptsiooni alusel. Nii. Ma ei tea, kas see kontseptsioon on olemas täna? Peeter, oskad vastata? Ei, edas. Okei. No, järgmine kord äkki siis näeme seda kontseptsiooni. Et iseenesest ma saan aru, et linn tegelikult oma arengukavas ja suurtes dokumentides, mis tegelikult ei peaksid olema dokumentid iseenesest, vaid meie peaksime lähtuma nendest ja linnavalitsusametnikud peaksid saama sealt ülesande, siis meil tegelikult on olemas kirjas, et me peame kergliiklusteid väga oluliseks asjaks ja nende arendamiste rajamist. Ja isegi nüüdne kontseptsioon on plaanis tõenäoliselt või on ta kuskil olemas. Ja leheküljel 11, majandusaasta aruandes, punkt 4, mis räägib tehnilise keskkonna arendamisest ja valdkonnast, räägitakse täpselt samamoodi kergliiklusteede planeerimisest ja rajamisest. Et kui me teeme need jupikaupa kuskil, see on üks asi, aga see teema planeering annab niisuguse väga läbimõeldud dokumendi. Ja see on noh, tõesti pikk protsess ja rahakas ka, aga mina kutsun üles mitte kehtetuks tunnistama seda. Ütleme, kahjuks ma küsimusi küsida vist ei saa, aga ma pean ära sõna vast võtma, et Elvi, kas see on väga suur, või küsida küsimusi, et selles mõttes ma küsiks selle küsimuse, et sa räägid väga ilusat juttu, see jutt väga mulle meeldib ja sama juttu rääkis üks päev Angela Lepik, et ma tahaks teha Haapsalus kõige innovatsioonikesksema linna ja küsin, et ühe lühikese küsimuse, et teha Haapsalus kõige parema, mugavama kergliiklus võrgustikuga linn, et teil oli seal velosofid koos, et mis see esialgne maksumus võiks olla selle jaoks, et oskad sa öelda, kuidas see raha, kus see raha tuleb? Ei oska öelda, sest see ei ole kindlasti praegu nagu minu ülesanne olnud ka, eks ju. Väga hea, kas aitäh ettekandeist, läbirääkimis on praegu avatud, kas on veel kellelgi läbirääkimis soove, kas sinul ei ole? Peeter võibolla täiendab seda ettekannet. Kaks sõna siia, ütlen veel, et absoluutselt liikluskorraldus, kergliiklus teed, see puudutab meid kõiki, meie kõige suurem kriitika täna tulebki kui meie kõnni teede pärast. Ja see on väga põhjendatud ja ka väga olulistes kohtades on kõnni teed väga kehvad. Jalgrata kõnni teel ka sõita ei saa ja meie jalgrata liiklejad hoiavad peatänavast väga kaugele, sest siin arvatavasti ongi ohtlik. Aga olen nõus küll. Võib teha uue lähte ülesande ja alustada selle asjaga, aga sel juhul on hea, kui volikogu näeb selleks ette ka eelarves ühe rea, kus see on näiteks järgmisel aastal, millega seda kaetakse ja finantseeritakse. Aitäh! Sa oled 10-korda rääkinud, et ole hea, tundub, et kõiki tead. Räägi üks, palju läheb ühe teejupi maksumus maksama. Sa sina tead arve väga hästi, et tee selgeks palju maksab näiteks poole kilometri kilometri tegemine ja linna kassab. No see on väga niisugune spekulatiivne, kui ma hakkan täna ütlema, et kilometr kõnniteed seal või siin maksab midagi, aga see võibolla, mis on niisugune rusika reegel ja millest saab lähtuda, on täna maanteameti hangetega saadud hinnad. Varsti me saame ise teada palju meie asjad maksavad, aga see on kuskil 60 kuni 80 eurot ruutmeetri kohta. On üks selline korralik tee. Aitäh, Peeter, sulle Urmas, ole hea. Toome, et Peeter ka võib-olla aitanud, et on tulemas väidetavad kergliiklusteede meede, kui need eurorahad tulevad. Ja me käisime siseministeeriumis, see oli eelmine aasta viimise valitsusega külalisest, ja seal küsiti, millised asjad teid me oleme valmis sinna meetmesse paneme. Minu teada on praegu siis Uuemõisa promenaadi üks lõik, siis Randsalust, see lõik, mis tuleb nüüd Kuuse koolini
ja kergliiklustee ümber viib. Et selline, noh, need on sellised reaalsed asjad, mida me võiksime. Ja minust need on arengukavas ka sellis. Ja kas järgmise viie aasta perspektiivis siis? Millal see raha lahti läheb? Aga seda nagu see majandusministeerium ja siseministeerium, see komisjon oli, võttis meid nagu sellised asjad pani kirja. Ja meil on oma loetu edastanud ühesõnaga ministeerium, jah. Aitäh, sulgeme ka läbirääkimised. Võtta, kelle... mina tahan veel ühe. Sa oleks saanud tegelikult reglementi järgi lõpsõnast praegu, sa oled ühe korra kasutunud juba, et hoiame reglementis kinni, sa saaksid, ma sulgen läbirääkimised ja annaksin lõpsõnast sulle. Et ma tahtsin lihtsalt vastata sinu küsimusele, eks ju? Et tegelik õiendus, nimetame õienduseks, jah? Et ma sooviks, et me teeksime selge piiri, et mis asja on planeering? Et planeering on pikaajaline kokkuleppe. Kui me oleme need kokkulepped teinud, et kuhu me plaanime kergliiklusteid, nagu linnapea praegu nimetas, siis seda avalikus teab, linnaelanikud teavad, ametkonnad teavad, kes iganes hakkab kaevama kraave kuskile, paigaldama mingisuguseid kanalisatsioone, ma ei tea, mingid juhtmeid. Nad kõik teavad, et see on plaanis. Ja planeering annab selle kindlustunde. Et selles mõttes ei ole asjakohane praegu rääkida, et kas keegi meist teab, kui palju üks ruutmeeter nagu maksab. Sest linna minu mõnest ei saa planeerida niimoodi, et täna ma planeerin ühe juppi, nüüd saan rahas planeerida teise juppi, või peaks olema plaan ja siis hakkan taotlema raha või kavandan raha järgmise aasta eelarvest. Et siis ma teen selle juppi sellest suures plaanis, aga praegu me pistame jooksma, teeme juppe. Ja teine asi, mis puudutab neid meetmeid, siis minu mõnest nende meetmete üheks aluseks, et üldse nagu saada sealt raha, on ikkagi, et need kergliikust teede juppid peaksid lisaks arengukavale olema ka ikkagi ju mingil moel planeeringutega kaetud. Aitäh Märja sulle. Aga vastame kohe ära küsimusele ka, et linna pole plaan. Kas on teile sellele anda vasturepliik? Peeter ja Urmas, et praegu tuli süüdistus, et ole hea, keskendu. Et ole, kas tuli süüdistus, et ei ole plaani linna. Kas sa, kuidas sa seda sellele vastad? On sellele vastus olemas praegu, et linna pole plaani, kuidas oma teid arendada? Ma nagu süüdistust ei kuulnud, ma kuulnud siin pigem ettepanekud tegeleda plaaniga. Läbirääkimises suletud, kas kellegi lõpsõna soov? Ei ole. Panen eelnõu hääletusele, kes selle eelnõu vastu võtmise poolt, palun käega märku anneda. Kas keegi on vastu? 1, 2, 3, 4. Ma väga vabandan, ütleme, siin tuli vahepeal spetsialist protokolli huvides väidan, et tuli vaherepliik, et me ka kõik võetud meie üldplaneeringus, see ei ole õhust võetud, nii et üldplaneering on süsteemne dokument, nii et selles mõttes mitte süüdistada, et ei ole plaani, et see ei ole kohane süüdistus. Aga mina ei süüdistanudki härra volikogu esimeseks ju, et... Ei, ma tahangi väita, et on plaan olemas, see on üldplaneering. Ma võibolla saab aru sellest, noh. Et läheme päevakorraga edasi, päevakorra punkt number 11. Revisioni komissionile ülesande andmine ja komissioni liikme kinnitamine. Austatud volikogu, siin revisioni komisjon palub tabada korraga kahte kärvest. Esmalt palub revisioni komisjon oma ülesanded veidi laiendada ja muutuda auditi komiteeks. See tuleb auditi tegevuse seadusest paragrahv 13, kus kohalikel omavalitsustel, mille elanike arv on üle 10 000, peab olema auditi komitee. Haapsalu on üsna suur linn ja meil see on. Ja teine, vastavalt selle eelmisele punktile, tuleks kinnitada revisioni komisjoni uus liige. Ükski seadus näe seda ette salajase valimisel. Miks üks liige? Sellepärast, et kohaliku omavalitsuse
auditikomisjonis peab olema üks liige, muidu tavaliselt auditikomisjonis ise kaks. Ja meie ettepanek on revisjoni komisjoni liikmeks, neljandaks liikmeks, kinnitada proua Anne Valmet, kes on väga suure kogemusega, ta on küll pensionär, tal on palju aega, palju rohkem kui meie liikmetel, pühendumusega ja hästi tubli kogenud ta on. Tal on kirjalik nõusolek olemas ja lisaks vastab tema ettevalmistusena haridustase ja siinne töötase nõuetele, et ta peab olema arvestuse, rahanduse või õigusasjatundja. Anne Valmet seda on. Nii et revisjonikomisjoni ettepanek on anda revisjonikomisjonile auditi komitee ülesanne ja kinnitada linnavolikogu revisjonikomisjoni liikmeks Anne Valmet. Aitäh, kas ettekandjal on küsimusi? Ei ole, aitäh. Kas kellegi on läbirääkimissoov, lõpsama soov? Kui ei ole, siis panen antud eelnõu hääletusele, kes on eelnõu vastuvõtmise poolt, palun käega märku anda. Eelnõu vastu võetud. Ja on kaks informatsiooni. Esimene informatsioon on järgmine, et 18. juuni kell 14.00 on Linnamajanduse aktsiaseltsi auditooriumis kolmas korrus Haapsalu linna turu tuleviku teemale arutelu. Et kõik, kes tahavad Haapsalu turu teemal kaasa rääkida, milline see turu roll on sellises tihedas konkurentsis siin ja milline ta välja nägemine võiks olla. Et kas on mõtekas teha ta MTÜ-ks, kus kõik omavalitsused on kaasatud ja praegu täna väitis Andres Huul, et sel juhul on võimalik kaasata ka liidervahendeid või leida mingi kolmas või neljas tee, et ma paluksin kõigil volikogu liikmetel, kell on võimalus osaleda 18. juuni kell 2 linnamajanduse majas. Teine informatsioon on see, et Riho Lepp on saanud jälle targemaks ja on sünnud sünnipäeval. Palju õnne! Kolmas informatsioon on see, et volikogu istung on 20. juuni enne jaanipäeva. Palun kõigil osaleda.